se toi tau tala fa ale. Awa o lea ua malu maunu le sa o li seu. O lea fo ua malu le fa ma le olo niu na ua fa e ifanua le va o tau sala. Ma ua tu la fonga le manu nasa ili mafua. O le ala fo i leo le si o lo va ai alo. Awa ua alo fia le tai o le masina ATUA. Ina ua ATUA tai au e ono e pei o le tau. O le tala i le tui ATUA tua le moso. Pei tai. E le whaingo fie wai potol tau tai ai le ATUA atu ilo na waa. Malo a fua ai lau ua maua Samoa. Le aso Samoa. Wha malo le folau manuia. Malo le ono sai. Malo le tatalo. Malo le tapuai. Ua wha malo fo i le tawatai. Le aso Samoa Novema aso fitu lua whelua tasi. Talofa lava. Mo Samoa vi ingo le atua mana unonga masani. Tu sa o atu pitu violi sini au se talia. Ba alua male kofa mo valu te si male o iwa fa te si male tolu. Le o nanga lo tautua ina si o tatou tofio Samoa. Fitua se le vaiaso lua se fulu fai tu la. E te mai moa mai tala o meo o tupu o le atupu tau tupu mai Samoa. A o vi ingo le atua so ifua e pe o nalangi ina le tele o au fai pese. Mai Samoa New Zealand ma au se talia. Whaatalo whatua i au o na tofia le atua iso se whatatapuai. La wafionga pātele mākosi. Heiselman, pātele. Pa i o le tu ainga sa umalava e mai se le mawalungo le ekalesia katoliko. La wafionga ilisea le ekalesia metitisi. La usunga le tausimtanga luenga Liverpool. Reverend Whanguto malatai ma le presidente le auso ya kasa lautele. Sungai tau simtanga luenga mfalitua e mese le mawalungo le ekalesia metitisi. Whaatalofa atu ilea nganga whaaloalo. Malo fo il soifua ito ino le ekalesia e whakasama o lato falitua. Sungai whawhianga inga mfalitua e mese le mawalungo le ekalesia e whakasa. Malo soifua manuia i au na mafaletua le ekalesia e o Chile i tupalangi ma le tu Samoa. E mese le mawalungo le ekalesia e o Chile. Whatano whātu i lau sunga pasta visita whela vai a mosa ma le whaletua i a vai. Whatano whale e kalesia sofitu le tu pālangi ma Samoa. Kalesia mamona mo le maua Iova. Emanuelu o a uma e kalesia o ala atua i le tapua inga Samoa i le atua. E whatano whātu lea nganga whaaloalo. Whatano whale sauwha inga tamama tina malo lo man malo. Reverend Tavita Roma malfalitua ia Tailua Roma. Reverend Savailoto malfalitua ia Peri Siloto. Pastor Pali inamlau ulu sama oso. Pe vitaotua. Mawese aso faumui longo tae au mulipola fale o manu savainaya. Fatalo fale au sina o le atunu. Malo lava le tapuai malo fo ile ono sa ili ti ngale. So ifua matua lo iai o tau. Whaatalo wha i e lo mawhatia pēr ngase o tino. Tau mia pēr le whala efu ma le apurpurusi o te whanga. Whaatalo wha si o tātou atunu o pēle o Samoa. Lo iai a inga wō mai e masani. La wafionga le au mamadu si o tātou malo. La wafionga tui ma le i whano wa le toa suala u vile lua. Ma lo masiofo. Whaatalo wha ripa i au a inga ma la tau tama fo i ma a inga. Le uso ngā pule mtu mua. I tu au mala taua a inga i le tai ma le va au fonti. Le tapua inga si o tātou motu mai sasai. Ia sua ma le vai whanua fofoma ai tu langi sa ole msale au mua ma le lau niu na sai lua. Le awhio whaatui to whale ula la au na amtas ma upu ia te oile motu sa. Le tātou po kalame oe ma le tu la fono la wafio ngari sao. Le o tasua te le tu fele. Fais foi le sunga ia su a viventu fele ma lo lava le soifua manuia atalo fa le fionga le li pule ko fa mo ma lo soifua manuia atano vai nga fa fa le tautua Samoa la wa fionga professor Dr. Afualo luanga lau salele ai mese o tupu mai o lo ma o tupu mai e o le atunu o lo tautua ina le vai nga fa fai. Lau mai moa mai lunga o penga te whailangi whaatai fo i fie vea nei po kalame ma wata wha solo. Manuia fo i leo ma wai nātu nu ono sa ili ngā manuia mo a inga. So i fua manuia i la wafionga ngā su tau las.
Siaosi, si ulangi maloma isa akwa sa whainga Kenzo, lau fitalenga Faleono Filipo ma le tausi ia Berenice. Fionga i leo soali, lau sunga Tuilaepa whai ai ma le whalitua ia maungamu, ma lo lava le tapuai. Whaatalo whafoi le fionga le whaatonu, tātou porkalame, fionga ia futialo le utena Faleono, ma sifoi le tapua inga le fionga whalitua ia ana rosafa amusu Faleono. Whaatalo whai le fionga le presidente o le Ekalesia Katoliko Samoa St. Mary's, whaalava au Paulo Penese ma le nofo alo. Tui maseve a pulu wa ai sola tala i tole foa, ta mamatua ia maana ia e na whare whawhaleon. Fui maono a leti ma le, fui maono a leti, pe fui whamausili ma le whare tua. Afa masanga lau whiri tawhinga sau vau ma le whare tua ia o la itai. Se mima sera nantun, lino le a lino ma le whare tua ia epi. Tau pa usa u leonge tamotu ma le a inga. Mai tō vi Filemoni, ma lo lava le soifua. Fio nga Filipio ma le tausi a pua. Felice Senio, tautolo, fatalo fatu le nga faaloalo. Pisfoi la fio nga ia lau fili a rona whaingafa. Alofi popa o lepa ma le wharetua ia Viena. Se umanu matamua faalia ma le tausi ia Sinta. Pelasio ili whaaso tau ma le wharetua ia matau me mei. Tapua inga le Ekalesia Katoliko Samoa i ruti i hio. Lau whetalainga le wharefitu. Lio voli tufunga ma le tausi ia nātia. Liuliunga tālto whare taulangi Ropeti Stewart tole a foa ma le wharetu. Ma le tausi ia lominga. Whetalainga ia ono fia maana ia nā uma ma le afionga ia tūla teisi. Ma le nofo alo le aula ma le tausi. Whaatalo whātu le nganga whaaloalo. Mano fo soifua manuia i lau afionga. Tanunga pepe sopo tāwhia maali i tonga tuki. Ma futa mai o i Melbourne. Mai spo i le malo le atunu o e masani tusi mai tātou porkalame. Le maua fo i suafa nei taimi. La tau fo i o e lo sila mai ma futa mai ai le o ta ua suafa man malo tātou alii. Whaatalo whaatua i le nganga whaaloalo mo o tau malava. O lea ua toi lua sifuru ma leiva minute o tale o le itula e lima i sini au se talia. Tātou au waa maasani tau. Tuaina lo fita ma futa mai le nei fo i fiafi. Tātou insinia numertasi a maalo le malama. Maiko tole a foa. Ia whapea fo i la fionga i tapa au whaasina ia tole a foa. Lua moa tole a foa le lua mai fasto o taima vai puna. Ia malo unei fo i tangata o. Ainu u ilinga noa li tia sa vai inaya. Mai sala i lua sa vai i. Sa papali i sa vai i. Solo lufi. Fale a puna ma moa. Ia. Ao le i tas pese e ia le nganga fia. O te whaatalo whaatua i whaaloalo i lau fionga i le. Tapa au whaasina tole a foa. Fionga i tuia ana ave au malanga. Ia au tama whaasau a le i tū malo. Ia o lefo intu inatu ia ia o ton mai pea. Ia a o le whaululungo le ainga malosi. Ia ni fo i lau whetalainga la ulu o le taulau niu. Ia po lau whetalainga fo i tupa i loa. Ia ai o le presidente o le Ekalesia Katoliko Samoa i ruti i hio nei. Ia whaululunga fo i le pokalame o le Maota Samoa. Ovi inga o le ATUA. Malo sa i fua. Ia me ke le wha aue mai ei, pea au whakalo. Ma no so i fua manuia tole a fua. Ia e le mafuanga. Leo te mafo whau i whina tatatuanga ma lea whionga le te siri. Ia o lea la e te whatarofa mai. Ia a lea tusi lava ia whina le ofisiri. E whai whina matulanga masani fo ia e fesili tatou vaenga ia matu vasenga fo i lunga fo i opena te whailani. Me la lea te whamalulu atu ai. Ia o te whatalofa atu fo i le sofa manmalo o Yesu Kiriso. I la ua whionga te sala le tatou pokalame ia polisunga fo ia ainu o le maau mai fo i le whionga le anosina ia futialo. Ia ona o... Kaua whaasa. Le hai le kan whaasa ia le nanga o le sa taunu mai ano na alo mai o i finale o Italia. Kasi mea nanga o koe inga leo longa soifua ea lea so
Falei le te ne Yo la soy fuana to in ato ilo na fit suma vad ya le tano melo na alo le ya finale le o I loma o le Vaticano ya tamaita yo a kenese yo tano mai fa surprise non tamai lo na fit suma valu to san ya ya na finale na ngona ya na finale lo lo fa to ina vai valu po ma fina faitan luanga mosiona fin ya le na sauta to pokalame o le na va to in ya le la fa noi me nei ona sasionalo la e mi ono futapo sa tau lava na o lava na te me ta vale to atu le Maota ya o nei la le fin la to na ya o le fina pa au mai ai ya le nei tu la fa talo fa tu fo ile mamalo le tato tu no le o fa lava o masui le tato pokalame fa talo fa tu fo le tato pa anga masani ya se te mi to lo atu I tato fasenga po ai wa ai mai ya man tato fasili tu atu le fionga te sidi ya al tu nanga na ma no lava soi fu malang manuia I lo sunga inu ya ta fai fa malo le lo fa manga le yo le atua ni fo I fiafi matango fie ole ya Samoa mo fo nei fa tino I fo ile sakalamento fa mantunga ni si fo yo e kalesia tai masina fatua Maua sakalameta fa I longa ina ole sakalameta fa mantunga ya vi ya le atua I manatu ma fau ngona fo wa fo talia ina fo yo tino le li nei ya Samoa mo la fio ngata pa fasi a peselia ya e boboli atua lo fa anga o le porkalame mo Samoa Viiga le atua mo la to umala va satalia ina sakalameta fa mantunga ne yaso ne tamama tina matua mes foi ole fola ina foi ole tala ile le sunga I fa fia ngai nei foi yaso ma fai la un ole tala le ma lolo sai ma lolo fola ya mes foi o le uma sa fata lo fati ai pese le mo oto le mai ya o fa ma so lo ma tato por kalame pe yo na masania
So sepuluh maneiva minute ona tale o le itulai lima isini au se talia le viiga o le atua soifua na langiina le ʻaufaipese e fakasa mai vinifou pe ona outou mai moa ma silasila mai ai titiro atu foʻi le ʻaufaipese ia o lea loo pese mai ai foʻi ia le sui o le HRPP le sauni foʻi mo le faiga palota laiti i falealupo i le faiʻuga nei masina ia tauia ina ia agalelei le atua ma manuia faiva o lea foʻi ialo le atunuu te lea foa manaia foʻi le titilo atu le maupopo mai ma le faʻogāina foʻi o le soifua ia ua foʻi pesega ma viiga o le atua ia o le pese la lea o le atofo Vai ale le fionga ia fimono ia po le fionga foi a tuitonga manaia ia lea ia le tamo e le fanga le po le tumalo le o fale alupu ia le te vai tu le malu mai le fionga io fitavi le non sofa tuitonga manaia te lo se temida en uno te vili nei Samoa se mane fitato tatano ma le fionga ia tuitonga manaia o te lo e te mo le maso tanga te walau ia ia me fai na tato tatano ono te mafofau i le nei tamari ia le te mina o lato e puela fai pesele i vini fato ia na le na mitin nei tamari o fina tuitonga manaia ia se tangata ele tangata tama ele se o se tangata fone tamari i te na winga wa te lato le sua fai a fimono ia te inele le o vetu nei le sua fai a tuitonga mato e fale alepu ia le wa sa nei o ia le la fai masui fai pule fa o le ale tumalo ia le pine lava wa te tale tonu o tangata la vivi i le tu ma pese tonu fai pese e mauti no lava nang ona fai le fu o le nganga le di ia fa pena no musina nganga tangata a mesel te mine ia en ule le tele o fai unga se mo tele o le ia tato te le fie ia tato fai ngamalo ia mese fo ile taf tolu le ia mana mia ni sui atu mai sui popoto le te mana mia fui ko inga fui nai ni tu no mana mia wan mele bana le na tala no alto tele o le mamalo le tunu e fole pasa lunga na sau e te peita Australia na mia tanga te fai ni fai longa qualification tangata tama mai e taita ia le atunu ia tu le ata tu Samoa e fa pena foi na mia tangata tamai e tangata fai ni la tu fai longa na mai o mai fafo ma watu si pasi atama mai finale e fai tatu atunu e o tu langa na le tate vai ne ata vai tu le suilia ia se tangata le le tele ata mai i finale vai fafo ma vai tu tonu ia on mena le sa ili le vai temi nei ia te se temi ia most tatu se ta inga ma le fionga ia tu tonga manaia ia po le fionga fina tasi ia fimon ia mane tele se tatu fa longo foi ai le fia fenga palota manaia lo foi le sa no lo fionga te pa fascina te no ia pesele o le ta foi mo i lato o malava o lo maftia pe ngasi tino ia ve ia musika nei ia la leo o se fia loto i lo finangalo ia ai fate ai foi inisiti nga o le tino lo fia ngai pia ma o tou talo sia ia i le anga le o le atua talo ia lo famia i le atua talo sanga toi fa fo ia te malo si ate o tou fia ngai pia mti nga pesele ai mo le atua lo fa anga por kalamenei ia mo o tou umalava oe o lo mafuta mai tono lawa ma Maota ia me se foi tono o Maota ngase ia pesele ma o tau Atua
So se fuluma le lua minute o na tale o le itu lai lima I sini au sitalia. Le Viiga o le atua soifua. Mo le atua elo faanga mo ina tau e o lo maaftia pe ngā soltino. Mai le au fai pese o le ola toi fuata ina. Mai Samoa pe o no tau mai moa masila sila mai ai. Ia lau fionga tapa au faasina au fatalia fo I tatou tustala. Ia pe maua mai tatou sota inga I Samoa ma tatou le fionga tai sili ya Tuilaepa. O tatou e wha moe lava tatou stala. Maua mai fo I tatou maftanga ma le fionga tai sili. Ia awa fo ini fisili le malo la tunu o mia e fia malama e fo I le malo le tunu. Ia ae lau fionga I tole a foa. Se au le I maua mai la le amanoa e. Manua te li o atu lau mtaapua. Ia e whina lea te mawhawhau whina le whaftai le fionga ia a lau whili arona whaingafa. Ia me se foi le sunga ia Felice se ni o fiu tau tolo. Ia o nei uso ia e se le angale lei. Le mato maftanga me se foi ia le lango le tato pokalame. Ia le foi ia mo le mai la whamunjanga le tato pokalame. Ia, mana e lo tusi mai pe o matu vasenga. O matu vasenga leo te tilo tu uma lava se o to se whamutalanga. Ia, e di nano te lo atata noa lau mone mo se teimi o te whataro whatua i matu vasenga. E me se fo ia. Pina na yuso ia e mato te moli mai whapitora tolo whaanga. Ia, e me se fo le fionga ia le malu taito Solomona mai i Wellington New Zealand. Le foi sa mol teimi matata noa i fulungol ia le vai aso tu atu. Ia papia fole sunga ia whaaseu kawa whaaseu mai Amerika. Ia sunga ia whaaseu, ia pole talenga foi ia whaaseu. Ia msalo ia lea a mwhaina choin mai tato pukalame lea solulu. Patasi ai fo ima le fionga ia Sailibao mai Samoa. Ma le fionga le ripule ia atanoa, i le KFM. Ia whamalo atu lava i whapea fo i le fionga ia ngasu taulasi i le mawae lava i le fionga ia ngasu. Taulasi mai USA, whapena lava na lango mai lava, mai le matanga seo mene temi, ia pe fori pitalenga ia pe la seo ili, whaaso tau ia ma me. E mo mea tala to ina mal no matua i whapena lava o na sangisangi enu mal na laptop, whatatari temi tato te whaaso ai enu, ia e mesel tato suile, vanus fo mal watau sanga. Ia sunga ia saipele, kome saipele, ia malitina ia na fale saipele, Paru mal dua tau sanga. Ia tau loa mataulia la futi alo e fitu sumal varu nei. Varu ivas futu tas nongo vina. Whai sina matua le titi o le to ina mal na matua. Ia whai mai lava ia lau tole fua ma te whatalitali lava. Mole toi whiwhanongo la malunga al Facebook. Na ole Maota o Samoa Viiga. Ma te whatalitali ai. Ua matua confusion mawhawhau. Telia ne mau tala mai. Ia wale noa po e tali tonu, ia lea lau whata tali mai loi lau whionga, al tau sala ainu, ia tala nā toi ina whao mai. Ia ole pe ole tulanga nā, matu wasenga fo ipo ni mato mawhitanga masani, ainu manua molo vanoa, ia whatalo whatusunga, Solomona, manolo vul whatasi mal tātou pokalame, SI whatalo whatu pokalame, Maota Samoa, le ATUA, manolo soifua, manolo ngalue, tautua le tunu, whamanuia le ATUA, ia te o tau ana au auna. Nathan Levy, ia, o whapena ona, nei Sydney e sunga ia Nathan, malo lava, Nathan Levy, whatasi mai. Miti Edward, ia, malo soifua, ia te oe le masiofu, o vai matawasenga. Ka leo whamea o lawa whionga masiofu, i mai Melbourne, Australia. Tongo winga miti matua i fia lava i lawa whionga, tau stala tato pokalame, in u, whaptai lava miti, whatasi mai, ia, pea fo ia pele se uma o la moe whatai lawa whatasi mai whatalo whatu tato pokalame lau whionga tau sala ia whapea fo i tole fua la ka arona malo lava a ka whatai la ka roa ngā leia Savelio te leo teimi tu lo fsuna ima le sunga ia Savelio ia le aunga na le teleri tuna ia ro teimi whato whaitama whatalo whale whato wha pe fa le lua finaunga masavilio pe atau tana mai le fionga te taitsiri nei aso. Ia aso vale falava au, malor fatas mai, la wa fionga falava au, sunga aso vale, ia fa pe foi Benjamin Mangalo, ia po le
la uso lea ia ka vao mangalo e so lea iona keti ia se wo fa pele tele jau ne auso maro so fu ele ftelinga ka vao so no mona eni atunga vaia fa tai level fata si mai eni tatu mose pokala me fia ne ia so le tua ia fa pena foi ia o pauna o nei o friend o fa ila uloa mai ai nu ia langa maulunga ia tatu mose pokala me fia ia o le ala se me vo e tamo fa ngal moto Viiga ni ia so po afini me la tato tatano ai ia mai te vitua ia tato ai ni man wo malo lava fa tai fo tusi mai tai mo fa manianga po kalaminei to tapua inga lava ia e umanui ai fai vole le por kalaminei ia ele asa lava fo se fai va mase mali mau a o la to tapua inga mato so ani mai ia e manui ai fo ia le tau fai at fo ia wa fo tau to ai no to fita ma futa mai ia ai to le fo fa stai la volta to autostusi ai ola unta upue fia tatala mai ai fo ilo to fa ia makala ai fo ko far ko inga malo makuoi i au tafa ia ai o fo ile le Viiga kala to fa ia a fa vai ko far ko inga ko far lo makuoi fa malulu to ino pa va ve fo lo makuoi mai e malulu sia ko far lo makuoi wa e ku sa o de ni nga ia ole ta o po masani lava telefone nei foi vai tau ai tara wa ole o nisi ainga ia e fa pena fo ia te uia wo fe fuli tua wo fe fuli tua i lava ia nisi ainga ono o tapua inga o tapua e wisi e tapua i le HRPP e wisi fo i tapua i le vaenga fa le fast ia o le tapua inga la le wale o ngatusa i tapua inga taitasi ia wa mafu ai le tūlanga le wa puo wika isi ia e matau lia o le wa tātou whaanoholongi o porkiki o tālonga ale ala mai mau e fuan maftanga mawhanawhana le ai ia kau ke le kua ia i o ilaka ngakai se vai ane foi whafonga mai foi le o tamali o le atunu mai foi ia nei tina o e olo o tausini o tālonga lea e mani ala ko ia whai a mo lato la ko haia a inga i ri kai amo me singa o whasikala e tasi ale ala mai mau e fua a inga o ngā leanga o tapua inga ia ai pe uma se mea mua fo ia le ato le afua wa tupu ka hanuanga fisui ia i mai fo i whai ngā mālo tapua inga mālo pea le HRPP mālo pea e le ai ane mea wa tutupu ia fo ia anita ai se wa ese tūlanga le wa pi wa puse mea wa fai wa vai ana ia le felo fadinga o ainga to le foi kala mai do sila fia wa pio e foi le foi o manga ia mania e le fote do le malam na manem taupu le fa fonga malo le tunu e le ia masesio to ina matina matua lo fa longo mai e le mam na melem taupu o le tali lava na le wa e a fina le sau no ai tu langa fina le me mua ta wai me ia wale le foi me le tupu le o fe fulia i le tele o ainga ma dali fe aso ia tele na sa mo le tele si le o tato i fafu e ma fu o mane me o ma le fe fulia i o ainga e ma fu me ne o fasalonga e ma fu me ne o tangata fasalau a tato ma dali fe aso ia sa le tele ani fasalonga tele na sautai pe ia o ia tato le Tuilaepa ia male finale male observa ia na ia tato lava na finale newspaper ia sa ia fo ia le Samoa Post ia Samoana
ia ai sa le tele lava la me ia wa sa tatu amata me mele o pipo le na mata me ai devo te ia wo o melo te me vai te me Facebook sa tatu amata me ia me fengo fiel email i no internet le la wo o man te mine i wa sa fa afi le media no Facebook o ia le mafua mai ai on fe fitulia fe fufulia ia nga mele fie lesi mata leo na isi tangata a to si se melo ngo se fa punga finale na tele ia na mai ina mera tu pe o type voice na ko mengi na tele ia mana ia ale wala le fetu nei pe fa fe na lo mai o lala na lo mai o mene yo o final le fa salama o nala le na mata lo fa fita o le tele ale o tupu ta to wata to sa mo le tano ia atu sa mo o vatu nei fa salama ia tainane lava o lo tinana fa se tala e le pi tala ula tu i lo no uso i Samoa o ke alu le HRPP ko se mga ko vasi ke ko nga pa ki wa avea se tala fa pena pasal launga e ma mea finale wa ofi mai e nga ngale ti apolo ia saulo o ia la fa mata is ia no fro isi tu si fo i o wa peia le wa finale wa multiply ma fa tele wa tu se fo ile wa copy fo le ko mengi le vai o ki fia poco paloka mai le mere ia ba ia ku le ono mene fa salonga wanu na fa salonga fa pena wa mata na tupun mele fita nai ia wa le ngata na i totono ekadesia ia wa ia tu foi wa mata no is fa poto mato mati fifi ya pai ai ngalo hen ai ki kongo le me lana mafua na o ya sui te tonu yo awale lu mana yo Samoa awale lu mana yo o final o sio tato tunu e fai la to masui o no mala fanga e o te tonu mo te fono o le mena lana ia ona abella to poto maleta mai na fili tu le tumalo ande o fa se ne meu o fa salama o te tua ia na fasalunga o i mo mafua o na malepe le te loa inga ia o leki o latu nei a sau lesi tinana i loa lesi e de kawi o wa ki danga la kui e songo susungu le afi kulau ma fa ki ganga i loa e de kawi le misa le fai mo laku fo ia fa solo mo lo ma mea o Facebook ia sa sau fa afi me loa ainga lo le fia ia pai ia pingi aku nyau kana lianga ngakai kana lianga lalo makalangi ia fa pinga foi ia pe finga le ka ko pokalan e ke ia wo so me ka ka Facebook e kasial me ke kilo ia fa mama pena ka mafofa wa e tali le tua me na le tali oi e ke fiu ka mo fai e le mo fai ai wana me sa vale pe oi o le mena le tu pu le tatu atu nu wa sa fa afi atu loi kama sa o finale i finale ya la unga mai lole amiti la unga mai lole e au le HRPP la unga mai le bida au de fast wa halu ya falo nongo ku si bida ma ngia la war fo ya le fast ya ko ya fo mai ya dua ko falo nongo si bida ka ko wo mai su de ma do ai ngano ai le me le ko o sa o la ko me le fai mangko mai en ule ambatata noanga o menio fasalonga dela te fia o sa awe quero va pe walu si va ngai o ai la ko fele ma o ia ko ku o ku fa fie nunga akile kilo ngena le fa ngamado o le lango de mi del fa ngamado sori kula fong le fa ngamado le an fa pe o se ka mai e ke ingo lango se me sori kula fong apa pe o se fa fe au e ke ingo e finale lango se me sori kula fong fa pe o se kanga ka le e ke le fia lango se me sori kula fong e mangingo le sori kula fong nena le fe ko le fam tananga tu stam nom tapu e ma fu me ne me o malava o fa salama o fe na o ita ngata ia no fa salalau ia tala fa le ngai ia isi tangata ia ti tu me le tonu e tu li te silia tu le pampai ma te inga tala de fet ne o fe na wa ia o fe media ia na lau mai la to pepa lau mai la to fa maunga pasal lau mai fa pe mai lu mo de video o fe ia o fe na ia me le na wono fo nei va mai anga loa le media fo e pipi lu ngai penga ta fa langi de tu adres
E te nafo malovila e o mai whaavavu. Me ngane ngai lo le halu tangata i tā inga. Le alo mafua nei ona ve vesi le mamaru le tunu. E mafua manau whasalau. Mafua mai tangata, mafua mai Facebook. Ia, a leu al tō whāna mamanu le tunu. E lese me ve vesi fua inga e nu. Ioi, lese me te fo e a fia pālota lava pe fiadu fo i lo uso le fast. E le iese meo iai. E lese me na ke ngai fua lo manatu malo fina ngala. E hanua iai le fast. E lunga ai a te tau. Malona sa tonga. La me te fo i pe alu lo uso le HRPP. O lo ana ai a te tau. Ioi. Awa sau nei mon mele le fasara launga ma media ma fai. Wa peda mo le tāua lo le HRPP, mo le tāua le fast, o le tāua Tuilaepa, o le tāua fia me. Awa tāua lo ia oilo fi nau ia e malo. Anena o e adu ni fai le mese se. Le la tupu mai nei i le teimi nei. Ia ma mai si me le tau na fia tonu porkiki. Nena ile o famtananga le sosoane te lo mtaupu. Ele tau na vesi ainga. E tau to te tilo ainga. Mau le mama le pese le fta uma to pese le e usu mai e fine le fai pese a le ola toi foto ina. Fa mangalo na usu mai e vini de pese na fa mangalo. Nena te vai e nei de nganga o le musika ringa sa nei aso. Ia maua e tato no loto pe fa mangalo ai. Ai le fai nga palota le. Dengan ia tatia ia palota le wate atu. Tilo sa sao lava ma e tilo le lava. Po sao mele te palota ai. Au te palota lungo lo vika ia pahi ongo fai mai. Ok palota. Ia kilo foi mele o te tupu. Wao ngā me o te tupu. E te fai elo filfilinga. Po le amena tupu. Se mele le ia te o e aru lau te mawha ala lalo e latu i te tonu e wha kauko ai. Se mele le ia te o e lau te mata i tai pe lau te mala i tonu al vaenga le ate latu e tu masi leo leo. Oso ia ole leo to ita. O le alfi au la leo leo. O mela ia tupu o le vesi. Aisea, mahafua mai lunga. Ida, adato lo le whainga malo e vesi e le tunu. Alo lesi. Alo lesi. Lo le whainga malo e mau e le fili e mo le tunu. Ia o nai te toe tilo ma toe tilo. Tā ua ia o whainga pālota le nei. O nanga o iro mai e le whi au o le atua ia tātou. O iwo i la e mai e le atua e lo ai tangata atama mai. Tangata popoto. Ia mene o tau tala e foi e po kalamelo sa ni Australia. Ua saidi ili e le atunu nei. Ni tai whaingi qualification. Ni tai e whaini ni whailonga. Wani to e nao mia ni tai whina le lava de si da fia e whafo atu. Pau ara si da fia o tai a tātou lei ai. Pea na to tonu a Samoa. Ai atara noa mana i whafo atu Samoa. Pea na i e te tuu ai le swafo le fionga ia Tuilaepa, sunga tai siri. Mo mea vai whafo Samoa. Ia whatasi foi me le fionga professor ia wharo tai o tautua. Pea o tai o tanu noai. O i e matuanga waa lava i le tūlango i langi teimi nei. Se vei tatou tai teimi nei. Ia toi liu tō wha. Pio nane le watu e lau mawawhau e mafua ina whita na i ainga. Aina focus o mana manu le tunu, ba ai po ai le tai sao. Po ai le tai e te taun tai ia Samoa. O ai le vanga whai taun te i Samoa, ena e te tilo le. Alana le me misai. Whai le lau whai unga. Whai nai te noa o oio se tangata lelei, te fia i le tua. Nai te loa le fia le tua ini tangata soli tu la fon. Tangata onga ngā. Ai kai ia fina le ia fina e le fifia le tua le oso lungo kokongi o iskangaka au nga iskangaka whanga o le kua marolo kokongi o nga e me ke akai ninga le ngai o FM yo maka o punga e peke ango me lo kono whainga yo wala fo ise mangaka whakulo waku de ku o leo ke akai e le mawhai ona e tu ua lea mea o le mawalungo tongio isi, e mawalalo tongio isi. Le yo le whai kara whakaikai. O le e pe kama whai whingale a waku whafole whea wa oe onga whasiri. Le mea langa whika isi. O nenga langa whika isi. O lungo kokongio isi. Ai o lalo kokongio isi. Mafua mesia. Mafua mana le lavo le. Mafua whau. Mana ia lau saunoanga na whaatai fo i mole. Tala mai o lau tō wha tu sai malimata upu. Ili nei wha mai mo tūla i mai.
o wale whaamai moa po whaamai o whatoanga. A whaamai tangata, tūlai mai ua whei tangai o no pāti e lua. Pe o ni mea ia sai ei mua po aia pe ale maloa lau pāti te onu sa ia o mai nofo nofo. A laile lei umamea umai tono la ainga. Ia anu mea lewa tūlai mai. Ua vā. Vāfonga vā. Vāfonga vā ia o no. O wale ngatusa wale o ngatasi le. Ia lea lana o fsile tuai se itala mai lau tō wha. Alea foi la wa tala mai lau tō wha wala vena vea mai ai foi mea mafua anga ia leina feitanga. Ni le mafua ina vāfonga vā ale. Ia malele le ia fefulitua. Ai na o whalongolongo foi la ile ua te le tongo isi e mawalano tongo isi. Na o whalongolongo la foi ile video foi ia lesi foi tamari o le tunu o lana whasea. Ai walewa na umana ave sana tupe foi le stala ai se whasifanua e maua mai malo ne nufo lisi ai le aluaturanga i whangua i ngai ele weskeke e hanua i ale ngai on malai valele e ai le itali mai ia le apalai fo ia le fo tamari i le atunu ia ona o whanongolongo le whasea tamari ia te o lai sao pe whasea na i le whainga malo fo i le alea tu matunei le whainga malo Tuilaepa aia te awia e awala le tua ia se whainga malo po te ta e tua i o whawhitau di pe fo i ala o le ele alo mai ia se pāki meria a whai o le sao le tamali i le pana na ave o lana palai fo e fia maua se whasfanua na te whataua pe no folisi ai e pe fo i o au ia walewa fo i ma whangawhanga i fo i o le i le ale ngoa fo i o le ofisa o whari le whataua i whanua te titiatau ai fo no mawhawhanga le na ave fo i eise ua fo i a palai fia maua se whasfanua i vai tele po o whare lau niu e ke ngoke fo i e kukongi ia e peita ia ne ia e o mai a taimine le itali mai a o le koe fia kurikulia fo wa le ua tani mai e ka le sia ka akoliko wa mawai le o whasfanua i mo ia o le winga la utala e le o whaapea e se whainga malo e le hanga o tangata ia whainga nuenga i to ni whaapea ho ila wale watua ina whainga malo Tuilaepa a le fo tula i mai ia le whainga malo le HRPP o ia le fast a le waka ko va ai ai me al fast ele ia ngipo le ia ngipo ai kuri ia le lo ia sil fa malo lo aku male faila utusi o le fon fa malo lo ai fo i male tinale sa taitava ai le ufisale o tinama si o le vaenga le ia tinama tamaita fa malo lo ai manama o le ai hanu fa malo lo ngai le ia ona fa malo lo ele ai mani tu o ni avanoa fo ie e ave ai ia ni fa sala launga fa pe apalai mai ele mamalu atu le tunu le ai nga ese aku sa o kwa tangata e mana na o ile fast o le mea na le e awai le faitio i whainga lea e kofu ale tangata ia le whainga malo ia malana ia ka inga lea lai le ia ingi po le whainga malo lea ia le ukako ba ai mea ia watupu ia lea fo iwa mai tatongi peifo on ta ua tole fo o le makuasi iso al mea ako i alua i ngale siku ai pa umalaua ralo ale situ ele melia o le tūlanga tonu ale le na tala noa ia le fionga i profesa ele o tutusa le vai ino o tama inga le atunu ia pa wale mea ia tātou o le tātou tilo pea ma tātou vava ai po le ale tūlanga i ai fai e atoa le 5 tausanga o tūla i mai pea fai ngā malo le alfast no winga i fo makua mama la vatato matuale ai se alofa o iai i whainga malo lea i nisi tangata
O le a me la mari wha mua i le fast. O e o lo lango ina le fast. O se fina ngalo e leo le atua to le fua. Pe a fai o Samoa e wha avai le atua. E se tina o ia te aua ia o le makua manga whaapito. O le matua a vaai mawalalo. O le matua whailonga lanu. Pe a whai o le tūlanga lava lea le a saua i tatou atunu. Ia o au ia o te tatalo lava i le atua ia so uma so uma. A whai e whafofonga le atua i talo alan whana. Ia aua kako ke whiika i fast. Kako walo lofa iai. A walanga pe a tatou whiita iai. Ia ona peile o fwa. Ai a kako walo lofa iai. Ia e vave ana tali mai le atua i tatou tatalo. Ia, dede. O lewa oma na e pena na meere fasili e whai atuation ma fofong. E le lau te roa manatu ia ai whamaleina ia e lau o whionga i le. E o le wo ma whawhitai atu. A le la tu se tu nanga le tu ve tu le tu e anga e mele tu langa le o finale o le whaianga o tanga tu whenga venga ia po le tu langa finale. E le ai na ma si whenga malo e no e le tupu e nei mea. E o e tupu oma e whenga malo oma a le mea e whenga hom talanga. Po whea la vai o ilo whano noa ma tu langa i e te le fifi e le ai ama se mea le son tali e le fwe se mea e le son fofo. O le fofo mata o pule te vaai ai. O lo vaai mua lava i whinga le adanga tau policy o le vaenga whawhaia le whia palota. O i la te vai mua i ai tūnanga whapene. Ai le whia lo whitwhilinga. O mawhoi la o i te mawai mele o le le whamaoni o tangata whainga venga. O i la te loa ai o taitai ma tangata e atu tonu. O la tonu ai o minister ma le lato te vai a uma mea ia. Ia whala me la o le wa complain mai ia tangata. Ia wa tea ma mau tuar teiti. A le tali le volna mea. O le avel whamsinonga. Avel complain le foi e tulanga. E nei alu ese la ne mea po le mele o te tamu whai ai. E tasi a le tali. O le vaai, o le taitai, e lofa ia Samoa. Lea ua tula i mei mea i o ne tutupu. Wa lava le te whamusino ina ai ia le fionga ia fia me. Malalato taitainga. Wa lava fo i te mi sa tula i mei tule e pai i le lua su mai tau sanga vea o ia ma pale mia. Lea ua fina ua tofa i le tato pokalame ia le nganga o le taitai sili lea. Taitai sili a lea Samoa o le sunga ia tule e pa. Lea nau tato va ai ngā luenga le leina whai a tule e pa. Lea nau manatu ai aina taua lunga lavala na mta upu i pili e tolu na te whaia se mele lei mo le lisia ngā tupulanga o tato tunu. I le na oso mai lori tūlanga lea i le media oso mai matangata whaasa lau whaafia i na i lori atunu. Ia sasi e le nana mta upu. Lea nau ato e manino mai le mata le vai. Ia ato e fitu palo toi te toi. Ia, a whawina e malamalama na manu le tunu i tele o mea ia ua mandu tupu mai pero tai milionga le na fola le fina le fionga le mistale ia laudi ia na fola le milionga ia ne tato vai nei futau se ministai e tala no foi matata le foi minister mo le au nga la le si minister i fao mo le minister ia meu au nga e ngo o la uli o i o tai fono no fa ngo tai fono se pos la kiki ala so kai fongo ai alla to vaenga ne al fast ia ngaka la ko vaenga ele se kai fongo le ko pos kai fongo pa le menge o le ake ai e kasi ka ngaka le fifa lo le ko ela lo voice le ai le si fa mama na pe wo foi so on media e kasi ala ka ngaka le kamari e fa longo mai Samoa akwa ngale fionga ia fia me ale abo fia me o longa sui pa mia le fionga le saudi ia tuala pau nga ia fa vela ngala pi le fia sa no tuala ia lai mo fongo ila wa ia baba ai ia tu lo fo ile fa fonga mai fo o le tu malo ia ala wa ia baba ai o le ke a tuala ia la ko i mafanga nga fies fu wa fele nga kongenga ia le
Ala o ngofo am fa due e no ngofo. Le, ke pohanga la bisi kulowa, ke ka kongu finga lea. Pau mea ke adwa o ke pelunga lenga. O kai fongo lea, o kai fongo la wala ko paki. E ngaka na ko paki anga fasalanga. Ai a saulo lunga. I le manam na mare ku po ai kongu e fai masu e vai fafo, le paki. Ya le ko ke lo fie me. Ne na fa ka le ku ya fie me. Kai pe fe me na fa sunga Tuilaepa. Le si me si din fade ko o le na nga mai o le si miska inga venga le si miska o nga sa no le se a fa no na se o nga ku wa i no le ia fa pe ia alango masangi ia le mena nga e fer ka ro ngore ngai e kasi al me ka nga sa le le o fe fam singonga le even sa le firma sa fa piko ya fie me pe sa ya laudi ia ke vai ke pe ia le run na uri le ku ke minga o me o mana e se le media ro laudi e se le media sa wai fie me o ka ne mana mana na e pinga kau kana ngon milion ali ma wai de sa o me ke fa ngai o ia ngal milion o le milion ale ngai o la uli o ngal milion po miska ka mai ka ima ka mai ka o ia ngal milion o ia ngal prokek o ia ngal media na me fa makana e deska nga ka de ngal o le nga o le do de si fa makala nga ka fa yo nga vako o le nga do fa kasi o le manyo on business o fa o ia fa me nga vako a fa nga kofi o fie me o fa ko anga la vai nga show fa ko anga ko la mai foi ma me le me nga le ko po ngai le fie ma mano le tunu ma ki lo ai le se me ya ala nga fa le la ve na fio nga te pa fa sino ele ko fie me na u li fai ma fatoanga ma minsta fatoanga ale nga fa no o mai lungole sa no nga la u li lungole ole palimeni fono palimeni sa sina le o fai mento lunga ko fi sa singa le o fai mento fina ngalo ia le o tofi de palmia fie me le o tofi ale ia le afo le sui palmia le o sui palmia toa o le o tofi ia le fonga fetalai ia fonga fetalai ia o mea umanga le sa mo ia no winga la ele ia no fia me o la o sasinga o mea na le na pe fo ile e alu na to no le o la fionga sa fa apito ia e o so la uri dunga ko fa saule por kala me mon manu Samoa no winga la lo so fa pe la uri o ngi nga o ko fio le winga la ya le fa funga le maro le tunu ona nga fa ngo o ya se kali do po fe de media ka ke fa ngo ngoi au fa ngo ke afia me ai o mai como ke me sa le TV le fa ka sa na uri fa ngo fa pe o so wala va ya le sa fa pito ke fa ngo ngoi ani no fa ngo ngoi wa fo pare mia po ala va me sa no e sa fa pito wala vala o mana tua i roe o aso i o matua o ko fi roe leo ka kengi o le a o nga fo i le va ia i ka mai ki fo i e pera ka kengi fa au lulu i le a ia o ko fi o ngei fo i la le tamali nga makai na ia fo i o le kiki ia to fi ku ro ka mali nga ku ai lo ngal ka mali o fu de fa so ka kengi fo i e fa ia la to fa tai ma turanga fa pena ku ai lo ngar ka mali nga mai ia fa fikai la vai sunga de pulea onga ma fa ya onga ma fo mano le onga moli ko finga o fa ka kingi le o ia wala o mai ia fa ko kuanga o ko sunga ai pula fa face ka peking wala o mai ia ko fa ko kuanga o le fa kalia lava ma va ai ka ko onga ia manu pupuia ka mai ka ima ma di o le o fa fonga mai le la se ngol mele ma kurang al kapke ya la ngo le ka ngo ke ka fonga mele ke anga fa pe se kapke na o dia ko fika o mele ke sa vai no o ka fonga mele ko ya ya o de nganga ya le fa fonga le maru de no o le me wa mo tau se si e fu no ngol o de fa maru do foi do fe tau sa lo
o whanonga mai wo leo kere aku. Lea, o kam whainga lava e whanonga mai me leo o le se senga o le kai fongo. E le se kai fongo a Samoa, o se kai fongo. Lea, o le kai fongo a le fast ia. E le avea la non kunanga i kokongo e posi ia le pāki o le fast. E nga saro le fafo mo kuma fast. Sa lo posi Samoa e le hai. O kai kai o Samoa fia me. Le fionga ia fia me mata afa. Ia le samta afa ia no tua. Ia mana grandfather ia le foi sa pa mia no tua ia mata afa ia le pa mia nei le fionga ia fia me o tai tai na le tunu nei temi ai le ona ud ia man bone e le fakanga le tunu kai fongo me fina le fa le meni mana tu fia fa o mai ia fia me tangata ia masunga tai sili atu le epa ai makaulia e se stanga tai lan pick up pe wo mana tua la ia fusu anga iska mai ka inga makonga ia o aso na la tatela ititi la ka ke alu e muribudi ke vai akula la o fusu e la kuela ma lo uso e le fusu la lo uso o isik mai ka inga o la lo uso o muribudi ko voi ma o fai mai ngela o le sina mai ka o le wo ma lo uso o fai mai lo le ka mai ka inga i lo uso fai ku lo e ka le lo ka lo Mai ai mai foi walking inga kalo o saunga ai mai walking inga kalo fa kulolo so walele o lo fusu ya kanga lo so kalo nga kalo ting ting fusu lo ku ara makama fusu ya mau lo le ale uso ile sik ka mai ka yon makomo ia ua fiu e whaakali fo i lea kei me kai e lo uselo. Ala ua ka lo uso. Mea. Ua fiu e whaakali wala ua ki ngā inga. Pa ala me lea whainga ne ua ala ua kapole solo e le sika mai kai. Ua fiu e whaakali le kānga longo lo. Sangati! Tim! E kuranga nga e la e mai no e le fionga e ala uliwa o pe wa vai ku fo ia fia me i le fukala inga o fa ko singa le malo le tunu inga e koe an wa ku le ma fo le malo le tunu le fai le fiku le ko ya o so la u di lunga tv ale e fakasa sasa mai mo inga ia o kuranga nga ai le fa o ina le afsaida o ina ia le tunanga na ia e uina vai lea o te manatu ia lo mal whainga pārota ia e la nava ia so e toi mawhawhau fore maru le tunu ia o tunanga whainta whasoai e le ni mea whapea mane ai whapea ni mea o tātou whatua o mea le tātou te wha aia te amma tātou tantali etu ia o ese whainga le politiki nevai teni ese whaitulanga politiki nevai teni ia o te leo whai o manamlama fo ia le tūlanga o tō te leo o nuu marawhanga wala tō manamlama wa lewa hari tua ia whātatanoanga le HRPP whapena whai vanga whawhai o le fast ia mera ta whawhai atu minale i nuu marawhanga te mipeta whawhai atu nei ia o laua inoa tangata me pālota ai ia o le whamamanga whai o tūlanga umalawa ia o te manatu ta ita ia ia taua ia inu ia o pinalo Tuilaepa o se taitai whai ona se whea Samoa mo le silima tausanga le sisi tātou taitai atu i lunga atu o Tuilaepa wa matua fo i Tuilaepa o Tuilaepa lava o taitai sao leo le atu nuu nai te mwhaina taitai o tātou atu nuu e le whapea te vai alalu o Tuilaepa o i qualification tūlanga o inga i whafo te tono Samoa ia maulunga ia na aonga le tutaua onga pion mena le wafusu lau langi teimi nei mana mien taitai malama te before the fionga professor ia afualo tula i mintangata malama le lei ia o de tato ia le whataunga vale sesi le te ave tato matua tato te aonga ia mauan tato tu spasi matama mai tato fo e whaide mano Samoa e le whapea whina le whaiwhai te sao mai tua ono tūlanga le ia atono le ia ole mea lofa whapitoa le tua ia te oe te sao mai te tonu ono le vai le tūtaua onga sa le leiro tau tua le nuu le leiro tau tua le kalesia a lofa i tangata
whamaoni e finale me whai. Sau fwoi po te Sau tau fo tua i le te tunu. tonu le tunu. Ia o tātou whine teitai. Wā o rola te milea i le wā o isia tunu i isia tunu. Ia ma le wā tātou na le rangi te mine. Ia nāta te alofa e tā teitai. Pēre ngā whātia le tū le tau qualification. Ia o te leo Tuilaepa. Ia o se tamā alofa. A le ngata foi lea tele ni mea wana ia whaia mo Samoa. Me se whaia tātou pili e tonu lena ni liwa ili tō tele tangata. Ono te se le whawinga tele o tātou media pa mea la ave tātou whanua. Ia sa o whewhe foi au ia whapea la mingi ato foi mata ita ia wa ia te wata malamalama nei. Ele ai ino whama watuai ino whamalama mai Tuilaepa mani mamaro le HRPP. Ia umar whai ngā pālota. Lea toa whamalama mai. Le wam toi ave atoa alo tātou nunga. Nei teitai, Tuilaepa, ia o se teitai e ona waa le mo tātou tunu. Ia e tofo tangata malana ngā venga. E iei tangata e teitai, e whi tangata e tautua, e whi tangata e le whapea o tangata umma la teitai. Lea ra tātou vai whi tamu whainga sunga ia la oli, ia. Lea o tātou vai e tole miliona lena sau whamatala. Ia e umma 4 miliona sau inomo lua se tau wafe. Ia la tu whanele lua se la wafe. E oporo keki la wale HRPP wo umma na whai. Nana liwa la wale ngō lua se la wafe pe o se mea fau finale. Mea la wa umana whai e le HRPP. Mna mea le tunu ni mea fau. E le mna mea le tunu ni tala pelo. Pelo tūlanga na. Ia e whai e whiwhilinga le tunu. Ia pelo tau tala. Mā lo le sau noa lau whionga ta pāu whaasina to le apoa. Pe watu e tā pāfo nta upule mto e tā ua ona o le whaasehafo i anisi o tamari i te leo. O tau sanga o whaatatadipea le fia maua nai whasiwhanua fo i e no fotongi ai ma no fodisi ai tūnanga whapena wa whaitu i nei fo i la whai ngā mālo tuana au la wau ia whautuanga o leo wa tātou iei lungo le media i le tele māna ia fo i nei vitaimi wa mālo si la wale whai tala o le media la tau nei ngā kupua i loa i nei se kone a to iei ni tūlanga whapea. Ia mana ia alfa i loa, anu sa o taitai po e nai taitai i nā whai ngā mālo ua lewa lau apalai. Na wha malama e leo, o nei e le mele o tūla i mai. A wā o le mele e o tūla i le uloa. E wha mua lava se tau wai. A whai lava o ele te tau i e mua lava ia. A o tātou la ia e le ini a inga e whai ngā rue ngai tonu i io. Ka konga e le se ngā male. Whai au fo i leo o man tau sami alai e solo atu lava le tau mawhale atu nuia. Ngā whaakawhar whai au fo i leo e whai sinana malolonga ai toi tu atu le si tamaititi matona i ala to a inga ma whai o mākua whawhekaya ai kaukaua i koinga. Mana ia manua e lo matam ta upule a. Te roi nu. Ina wa mafofau finale. Me fifi le tua. Ia whawhina i lor fifi le tua. E whaali fifi le tua ia tātou. E me se lava ia taitai. Le lana tama whawhau finale. E fifi le tua ni taitai e o a maile mea moni whafu. Fifi le tua i taitai tātou te maile tala sao. Tala moni. Tala e Viiga i le tua. Tala e maua le Viiga o le tua. O le mena le fia maua e le tunuku te minei. Nau mien taitai tau tala sao. Ia lea lau tātou whina wina ne mta upu. Tātou tilo atu. Ola. Lewa toru taitai ina vai nei. Taitai le o minsta. Lua minsta ia ma le fionga tamai tai palimia. O lato o mai elu mo le tunuku. O lo malu panua whaalenga nu. O lo malu whanua a rea tunu. Leise me to te pole ai. Ia au le teimi le whaia le whainga pālota oka. Me la ia ta o campaign le manuia. Whaase se e de mamadu le tunu. Le la to e fwoi malu teimi nei. Mana o mien taitai sao. Ma le si saunoa ngata le fōwo o la whau e saunoa. To e whaafoi ia tangata i lato whanua. Ta sina mea maa losi anara. To e whaafo i tangata i lato whanua. A whanua le waskeki. A ka ori waskeki o whanua le malo. Lia nā leo te mawhau ai. O lewa tu montani le sunga e Tuilaepa tūlanga na. Wa le tasi nā campaign malo sa to a whaase se e tātou.
o whātautari te me wheo lolo le whātautari ngal milion ngal mele nei. Whakakari ngal meanga. Koe whaafo i tangata i lato whanua. I whanua. Ia, o lea la ua whiuna tangata whakatikari. Ua whaangano ngalo kuasi ngā mea. Ia, o lea ki kiro ni sikangaka. Aia tau ia a whai o tangata i o i tū mālo i o nuu ia. Ka mea le o ia whai se lato te te. O e whai le soro ke e pei o a kumungi. Whai loa kuai le pepelo o mea ia na fola fola. Wa tauna sau le tali o toi whaafo i o tangata ia i lato whanua na no whai. I never know le fitu palo tale whai lato whiwhininga. Wahe o nea mea uma e te whiu lewa e te pese mai. Ia o i lewa le whai ngā malo. Pina le mena leo te mawhawhau i taitaia. O le tali na, o le toi fwoi o le HRPP tono e whai le malo. E tasia le mea o te nau ia o te lea fwoi e toi fwoi le HRPP le whai ngā malo. Ona o le tūlanga lea ua tūlai mai i le whaavai o le tātou atunu. I le whaatasi fwoi ma le malo ti anga o le whaamasinonga le wa iai nei. Pau ana o le mea o te mana o aia ui e toi fwoi le HRPP le whai ngā malo. E toi whai le mea lea na o mai ai ia le fast i te tonu e whai ma taitai o le atunu. O le mea lea na sau ai le whai ngā malo mai le amatanga e umaloa na whai le whai ngā pālota o le ari tūlanga i tūlai mai. Mala au lea o le au le malo na te whaia wha tautoina tūlanga uma wha pēnā. O na whatu a oa i rola ia lei wha masino. Pāua na o le mea o te mana oe. E toi fwoi ai HRPP. Toi wha fwoi Samoa i le mea na o mai ai. O le mea sili a te au le watali mana o le vaenga lea wha upwhai al fast. Lea walatou taita ia le malo nei taimi e ui ina sori tu la fono ma sori whaavai wala ngai lei ni upu tātou o upu al whaamasinonga e ui ina sori whaavai to e sori tu la fono ai o ia e o mai e koe au mai koe whaunga le mea lana te mana o ia ui e tutole fua o te tapua e le HRPP ia to e whai mea lea to e whai mea lea la ngai lei ia o le a whaatoli whaavai au le a whamalie la waloto nei tangata a le loa e tū la fono e sori whaavai to e sori tū la fono le whamasinonga e sori whaavai to e sori tū la fono mea nā e pāua nā mea te mana o ia ui e to e fo i le HRPP i le whai ngā mālo se i o se to e whai le melia ma whamone mole le HRPP to e abe umale mamalu o le ao le mālo sa iai mai le amtanga le fionga i le ao mamalu le mālo malana masiofu. Uma upu, ila ua una ia ilo. Ia e tāua whailo whina ngalo na mutua tāua tele. O le waide ma whai le fast na whaasau whaavai le tō. Ioi. Nang o la tō le na... Le na tare pēa. Lea, o le whamisinonga le na mai le whai unga, wa ma le pēa. O la tō na mai nunga le whai unga le whamisinonga. Ioi. O le e ma whaila na atu la tō to e whaafoipua mea. Nang o la tō le na mai la wana. E tasi ala le pāti, ma whaina whaia le mea. Ioi. Na o le HRPP. Alai maua le wanoa. Maua le wanoa na lea o le toa fitu le tutoe. O le toa fitu le HRPP. A pāloto mai a le HRPP nu mela o mai na lato mai. E na le se me papole ai. O le au ngā o le mele na tupu. Si e tato tilo ai. E whaatan tonu a tō mai no vai. E le lawa vai e nei toma. Le an mena tupu i na ua. Tulau nama. Ua vai tō mani mea ua tupu. O le nā la he whainga tāna ua tan tonu toma. Awa uma whamunyanga na ave le tua. Uma ave whamunyanga Yesu leo so. Ia o sikoingo toma. Na tua iatu. O le na wheatu lau whamutananga fruina le. Pau le la wala. O le pālota. A whaila e sauwhanga mai le tua fitu le HRPP. Ia o tau nō me le te sau noai. E le na le pauna me whaasau. E le na le pauna me whaasau. Te le i o me whaasau whainga whaavai o tonu al palimene. Ua malepe. A whai atu le whongo whetalai. E a tangi misi whongo whetalai e pule le whamsinonga. Ua whailanga le whamsinonga na ato i lato i tonu. Ia wha o mea tonu na. Ua le mawhaina maua le paua e tai tai e le whono Samoa. E ua pule le whamsinonga. Al mena ne o le pule le whamsinonga.
Pau ole me ta lepe ai le fa vai so se atunu la va fam sinonga. Yo. Ai ai la vai ngai la to te control na fam sinonga. Wa ma lepe fa vai. E milani mo fia fainga venga al fondo fta lai. Pai am fai mai o fai ngata o no. O fai ngata o no. Na fai na sa vai. O le mela na e fai ngata e te le mela e te mine. Ona o wala na tupu mai ai. Ya le fa fonga le maro le tino. E te le mai fa matala nei mea. Na o le tua te fefe ai. Te le fefe sa tangata o tangata fai le tua tu sa o mata tonu fai le tua. E ve tonu tato fa vai tato te ai tu sa o malafa. Le nganga le ato le fo fina. Ya nga fai le mele we fisidia. Ya avatu foi se manatu. O le loma le na fo loma le mana, le loma fai nga parota. Ya le fa fonga le maro le tino. Le aila to lon be tono fai e il tanga te lo fai a Samoa e lon be tono fai e il fai fi au lo fai de tunu e lon me tu e lon la unga mo na mafofa io e le ia la puata fai nga o te le fai fi au ti na na lo la fi la e o sa o le mea ana la fai e alu lava e le fa masina ses e fa masina le tu e le fa pe ai fi au na fa pe le o e sa o to to lu mo le tu le ai o la wanga ko fingo fai fi au o la wa ko fingo le pulemu o la wako finga o le sidi o le mu, o la wako finga o le kaule lea, o la wako finga o le kula fale. E wha masingo o maka koi kako. E le wapena e whaiwhi haunga au o mare whamelanga, whamelanga whaiwhi au kia le pāroka i langa e le lei i le whaimam. E leo le mea ngā, kilo le mere kupi e Samoa. O ngā whairere whaiunga. Pea lananga ui di kaka ku langangi, lango li swafar tato pokalame, o le Maota Samoa Viiga ngā o le atua. O le Viiga o le atua o lo ka ua kui ai. Whai le mea sao. Ma le si tu langa to le fua tatal noa i pia langa te ua tāspese ai toi alu ese ai le mea le malo mawhauwha. O lea fo i ua o toi wa ai fo i whailonga fo i a tu i lunga tu singa mwhapea o fo i e wālea mātua o tuana. O whaiunga, o whainga, o le whaili wina ni tangata al whamtalanga. O se mea pitsili ana na le fitau. E ese lama le tūlanga na sau noa i Tuilaepa i nei mātua o tuana. Mānie ia te au mana ia lau sau noanga na o le mea na ave i tātou o tātou mātua ia onga. E mo te oi o wha mo i lau sau noanga to le fo. Le angana na o maua mai la o kwen fada. Tau lia la o kwen fada to le afua o lona tama. Ka ke muso fa makala ia me. Kana nga fa pepe. Ke le ala mo ka le nga fa pepe. Ka fali. Ka ke ka muso fa makala ia me lungo le malo le tunu. A o lo tama o lo kwen fada o lona ngoa o wil o ai fo o avi. O avi ila o lona tama o wili. Ia po o tupo, wili wai lua ngol to ina o tupo po o wili. Ia po ainu iyo ainu wili ia po ainu tupo, le ngoanga o le kamanga o lo kwen fad. O ainu la tupo wili o lona tama o e fa lo lua nga ilunga ia fainga o le kusa o le mātou ia ngafa mai i le kwen fada lea, a ingolo tina. E sau i le to ina leo o anu kia. Mai lai lunga ia fitsemanu loa, mali e tō fitsemanu, sau lo ilalo ia mali e tō tia, ia ngā, anu ai loa whaapele mea o ainu tia, so mali e tō fitsemanu, ia so lo ma... Wa ingu i ai mali ko i an sawala nga fa mato i lunga la nga sa mali to e faina la utala to le fo e le lo ai ko inga le lo na sofana ai na fai mai i le to ina le lo tina na ia tanuina lo na tama i le fa mai fo i le mali fa mai o ti le na mawai i le tasiva o le ko sanga nga fa mai nga pele ai fa sa o mai le malo le tunu I le se furu ma le valu na on tau sanga. Fa mei no na tanui na ai non tama. E fai nana atala. E se ale mea na o mai ai. Fo i tātou mātua ia telefo. Ma kwa i se ale o le mea na o mai ai lato. Ka ko o mai ale fa sau ngako. Fa alu lole o tātou fa onga loa lea. Ka mu fai ale fai lea onga.
O le tūlanga la le lana sauno, lena e sauno ia. Tau mawhai a leo tātou mātua. E awane i tātou vai pe o lātou. Ia ave tātou le aonga na ia mawal poto mala. Tau mawhai fo i leo tātou mātua. Awane i tātou mātiva pe o lātou. Awane i ola ki ngā inga. O le upu fo i e mativa o le alanga mau hamea ai. Mau akupe, mau whai povi. Whai ra fuman, funang whapenga. Ai ki ngā inga le mea na sawai. La o le manaonga na mātua. Aua ne kako pei o lātou. Ave pia tātou le aonga mai ia. Lea la o kula i mai ai. Fo ia ta i leo le atunu. Pei fo i le fionga fo i Tuilaepa ia. Le sunga i Tuilaepa. Ta i sili. Ke lea mea le leo. Te lelo na mana malama ia na aonga whapena. A lea lava e tau au mai lava le whaupunga fo i lea sa whai fo i Tuilaepa. E sale i mana malama tātou mātua nā taimi ia ala o kalala ngā loke whai e lei roe la o grandfather le lo ngā so whanga au a pau ngā nanga karanga whai mai ai a tangata e o mai ai ngā mawal munga tangata a pau na ala na tala na whai lo tina na ia tanu ina lon ta māris fun mali wādu on tau sanga whamai mali Te mana tuara lea suna o te lo grandfather lea po se mea po tasiva valu tolu po tasiva valu lua papea le valu tolu na tasiva valu tolu na maliu ai lole o stoi ina na tau mai ai lole ina ona tau sanga mai le se furu ma le valu na ona tau sanga le taimi o wha mai awa i le maua fo i se pepa whana o le toi ina i tono le o le wha maua ia olo wa una ia pe o toso a matalanga ma whaawinga se fo i saunoanga. Ia ai le ai, o le tala ai a lai whai, a o le anganga mita ma le anganga whai tai ai mātua ua, ta tia mai tia sa, o na o lātou anga le leima le lātou ngā luenga, ia lea wa sa o loto ai Samoa, wa tūto o tasi Samoa, whaavai le atua Samoa, o mea umala nana whai e tātou tua a, mole le leo Samoa, a tātono la tātou o si tātou pese, fionga ta pa fasina liu mai fa tan bien ma futa mai la fionga fo i tatou tustala pe ma wa tatou ava noa man tatou fionga tai sili ia ai tatou to vai specific ingo le atua fa no fo file mu ai fo i tatou maftanga nei aso
To iwa minute o na tale o le tūlai ono i sini au se talia. Le Viiga o le atua soifua na langina le au whaipese e whakasa mai taanga i kalaia. Mo le atua i fo il whamalo ma le whaftai mo le mo Viiga o le atua koe wa ia po i se matou. Whaitu lea i taanga ia. Mana ia upol pese ia tupu tau lau lau. Tala e ola ai, tala e lelei ia Iesu, anto le fo. Ia le sunga whawhengainga ia se maru ko wati Tuilaepa. Ia le sunga whawhengainga lea tasine ia ekadesia na muai whina le savai. Mai o la kunga po e mameo Viiga o le atua. Ia lea ieri le whaiwhi au ne nei le ngalo ia tau. Ia nei whaiwhi au whina la lei ma le amio lei. Ona vinga whatamari i mai tau sa fia, ia mai whaitua ia nefu, a ko wati, ia la lea o tasi leo nuu sa whapenana, ia o whini nuu lea o tanga, kuka i kanga le wao la inga sa kumfongo, waa sa ngā lala, ia o ila sa kuka ia ile, ia whini tamu whainga le tato Maota Samoa Viiga le ATUA i lalo le Jennifer Foundation ia sa kuka lava nuu nei ia nuu la nei i lea sa unga lua i loa whaatolu le na unga lua i le nuu lea sunga ia si malu ko vati si malu malwhaitua ia sa unofo le nuu lea o le anga lato whale i le whaawhina leo le Eving ia whaamana e lua ofa ma eveng ai sa i se whale funga whalua le nuu lea te latu laua po ula lo fal funga falua fal fai fia ya ai pi fina lo toi fai ele no le si fale tau na fina le na ya ole mena tau na po fa fia ngai no latu le temi no latu lo la ya le uno foi ya na ai le tu langa fale tonu na ya ile moto na venga le sa le da fal sa a mele no foi fai fia yo ina sa wa matai yo ya na
palo lalo mai fai ia tau to le fo sua tamuli lava ia au fa tu le ai o le mea lava te ai fo ia le mea tau ma fai me te inu ai fo ia nana so nga due mena ia te minela ai to yo le nu ule o le man nei o le Maota le ola ke o ia i wana ngai pasi mai ele pe au mai api yo le man nei o le Maota le ngaven mai ale na te felisi ma to ngavenga ia dunga me yo vinga le tu le pesele le na e o pesi mo fele le to MTV ni no la pue ia na to mo wale le hola le atina to mo le hola le urok e dua ho e se le hola le atina matanga tina e se le hola le urok ia ma le fale nga venga le na te no to te le tanga to fina le al mana malamba na nga le te tala no atu ia sa unga lue i tanga sa to ngela mai tanga ia ma sa unga lue i tanga ia na mai fele na mai le no ule mai tanga mai tale ma to no ne fasto tai fa mo pole alum fa na ore no fasto tai nei sini o mai fele le no ule no no ia fa ile la to finale sa linga selengi ia le no me la net fe tu ne a tono to te lo tatu ia le mai me le no ule le malam lama ia le lai fa mam la matu na ngotelo toto te le mam la matu te mai to lo vale me to le fo le sa to ni ma to le fo ma nga tu e fai so sao e to nanga na pe fa manu ai lo to te lo temi le o tenga due inga venga le tu te lo la fanga e mam la mai la kupulanga fo wi matanga te ia mai si tanga ia na mai le so na la vale mai fo ai le au na le tu ai ngalo ia le e atilato la finga venga le tu ia le na whainga venga le tua le ngata i whaasalau ngovi inga le tua. Ai whaasalau le tala pepelo tangata. Ia sao tato tu, ia ngara o whaasalau o pepelo, ia male kau whaalaka, ia male ami o leanga. A konga sa awai pāloko le tunu. I ma whiaru whani i tato, ia le na whainga venga to le fua deo alo, ia to le fua nga venga. Na o le tua, na mai to le fua whananga venga. Na o le tua fua ave se to le fua mana nga venga. Ia piu, sina ngana i mo le to yelo whaangai. Sfai au smalu tasi nei fai au tu ma losi mo nga venga de tua ai mesi level tato pokalame ia de mo ai atu nei ia wa ngase fai tasi na au ngase ia te do la vai fong ia de tu nga venga tele ia mele le wo fai nei fai au ia tu na fai au ia de mana o de tua e do mana o de tua fai au fine tina nei don me sa o ai de fai ia per tu langan na ia ma lo sa no lo fionga te pa fasina o fatalia pe le bala au mai al tato tu stala pe ma wa stato wa no ma le fionga te sili ia fai fo o yese fa ese fatali umi le mare le tunu ia fa malu wat leva fo na mata ri fo tato pokalame a mata ile lima ia le wa tato a mata mai fo ile fa ne ia to polte alfa ia o tau fatentalinga la volta to wa no ma tai wai sila fia fo ile pisi fo tai iana wai umata to wa fai nga no to a mawata to ava noa ai to fai fo ile si fono ile via fo tai pe a uma maile tato maftanga ia mele ma lo lava pale male on sa ile ma lo le tunu ia a o so ani fo ile fionga fo ia atanoa e mo le tau so tai atu tato ma le tato tai atu ila epa ia malole ona sa ile malole atu no ole tala atu nawa fa umi e foi ma tala tal no fo ima tala tofa ia ono tu langa le o lo ia tato ia ai pe umale te va ia tu le wa tau seki mai ia tu langa le ile tato wala au mai lea mai Samoa ia a lea fo ua fatu ato la mai luma tato insinia ia ono sai mai le maro le ato no taltonu ia lewa te tau ia mai sau fo tato insinia a lewa tau mafai mai ata no winga fa aftai pe ia lewa la maua mai stato wa no ala tato pesele fa no fo file mu ai fo ia se tape na pena tato Felo inga ma tato tai a Tuilaepa.
Lua minute ua te ai nei le tūlai ono I sini au se tālia le Viiga o le atua soifua na langina le au whaipese a le e ka le sia aso fitu mai me Andruet pe ona o tau sila ma mai moa mai ai tanu ai o lea ua le maua se tātou fisota inga ma le afionga I le tai sili a Tuilaepa o lea fatu a uma ona fisota I mai ia tātou tustala o loo iai pia I te tono o le ofisa o Tuilaepa e whatanitali ai o le afionga I tai sili ia o loo I whai oi lona nuu fo I leo whale vao o ina o loo ai oi o iai se whonatanga le nuu o loo awai atu ai ia le afionga I tai sili a Tuilaepa ia po o papastui a lea la ua talitonu I ne tani ngā o le malo le atunu le la tau fisota ia tu foi ia le fionga I le whailau tusi ia le HRPP ia pe maua mai se tātou avanoa I sui ai foi se whaafofonga mai o le mado le atunu ia ai unsai mai pea o lo ngalue ia I le tapa au fasina ia to le afoa ia mo ia tūlanga al pese lea whaanofi le mua I pea lau mai moa mai Samoa nei foi tūla o le fiafi.
Tulai mai tatou temi lea ua malu minute o te ele tulai ono I sini au se talia. Te le foi malu minute o te aile tulai e valu I Samoa. E whapena fo ia New Zealand. Ia tatou maftanga, se au seki atununga tatou maftanga. Ia o whapena lava, ia whaftai lava, o whapena lava no mana ia le tulinga fo ia le taupu le te tala noa ai I le tulanga lea whina le la potion po le pepe whapau mai tina ia lo te vai atu le tipeit mai I lunga tatou penga tu whailangi ma neia e whaiwhale tau tipeit ia atonu e au ngā fo le tau tipeit e whai matali o le nimi taupu ia lewa o tu Samoa nimi taupu e whetau ia tua leo I Samoa ia tu lai mai lor te mai tai palimia le whionga ia whia me ia I manatu ia awur papole vale tatou ia paua me e nai whesidi e whetu atu le whionga te teisili atu lepa leo morso tanga ma le whionga ia atanoa le te sā ia o saunua mai le whionga ia atanoa ia o whapea mai ia o lei oi whalevao le whionga te teisili le lato nuu whaisifono le lato nuu ia le ana mili atanoa le whionga I le whailautusi a le pāti o le HRPP le talainga ia le pule ia whamea leo le pule leo tuatau nuu atu te teisili le whailato fono pea ma le a whaitula ia ona whapena anda mo le tatou sota inga ma le whionga te teisili ia le whafsota e tuaia whionga atanoa ia no whangia awane I wavar SMP tesa ona I emta apu e rofia a whaafonga fole ma malu le tunu ai mesia wuma paanga ia o ni ngalo ia te o tau o tātou na wau tātou o wuma paanga o tātou pokalami o tātou whituwhai ia wha o isi pokalami o lai fo ia o lātou wuma paanga tai fia se lau tangata oro iei spokalame o isi whaasolo mo le afe mon tupu tangata oro iei ia o tātou e le tō tele lava tātou tō laiti lava si o tātou pokalame o le Maota o Viiga ia e ea tātou nunga e tia ia e ngau wara sila le whai mo ia tō laiti le tātou pokalame e tō tele e tangata le le tātou pokalame e ea tātou nunga e le tō tele nisi e whanongolongo o tātou pokalame e le tō tele fui nisi e whapenana whai loa mai lai e ngau wara sila le whai ngau isi pokalame e tai se lau te fia hafe tangata e whanongolongo ai au tātou e tō laiti tātou ia o le mafuanga lan tō laiti tātou ono o tātou e tau tara le mea sao ta te whinau I le mea le lei ia o tātou umalei tonu tātou pokalame o lofa apena lavon tātou whinau tātou I tātou tātununga ia maua se Viiga le atua le ara nai mafuai ana le tō tele ia almanei o se grupa le tō tele ai maua lewa no tele lunga le ia e whitu wha ai I le isa o ngā tō tele o tangata ia e lea o ngā hai tātou pokalame o tātou pokalame tātou ngā rui whatasi o se awala fau o whailoa me le nganga o le li tātou whitu wha ai e tele whi tangata loko leanga ma whaiki o whinga le ia e o lātou ia pesi lātou pokalame al pokalame le Maota Samoa Viiga le atua ua whau whapetua mo tangata mātua ta tala tō wha ia ma tātou wha aso ai o tātou waile le ia tātou pokalame i o tātou foi o le a le ia tātou pokalame pui e tātou taitai pui e tātou le nganga o le ali ia pui tātou le Maota o Viiga pui vai tātou wai lawan tangata leanga me isi pokalame whaatasi me tātou pokalame ia tātou tamu whai e whaalelei ia alin whai whaalelei na longo mai leo telefone tango telefone ave le whaaloa e lana na ave le whaaloa ave na le whaaloa e awa o ina ai ia se longa lawa kore whai ia maua le ata mai ia no whapena rona na whaatanga me tonu tātou pokalame e whetu wha e whai mai isi whi tangata ata mai tonu tātou pokalame tali tonu tangata uma ia whanangolongo tātou pokalame o tangata uma e whamanu ia I le atua mai I le nganga le atua ia te lātou o tātou whetu wha I e nunga le ngata le porkiki pese lotu anga nuu ia pe whilea tala no le anga nuu ia o tātou uma lavo New Zealand le atunu o tōro whapenana I ele mea lofa le atua tupu mai e le atunu po whea lawe te sau o Samoa o le New Zealand o le tupu o le tamari o le wharu poro maulunga o nuu malala whanga e lea te tono tātou pokalame o whapena whaalia e fo I loto mai malawa ta mai tātou nangona I tātou mole nganga whamangano tātou maufule nganga pinale awani an ma ia tele o tangata ia ia tātou nunga so se taimia te vai atu suafa o e tono tātou pokalame e vi ia le atua e sela o fia ta te fia tangata loto mama ta te fia tangata e fia tala noa ta te fia tala noa tangata e ei loto mafo ia au tangata finale
e le ni la to mafofau le te vai ia e fina le ia e ling tangata ni tatu maftanga lisi mea tatou a tatou voi whanongolongo fo i pokalame o isi fo iuso whaasalau ia tatou sai ai whanongo atu e te le fia ia to e ta pena to e sau le whate tali tatu pokalame e le momomo ala taloto te vai atu fina ta whano noba va atu o whaifo e ka kore menga o leo fina le ia whaari tatou fina le nganganga le tatau ai i lafo iuso matu whawhine e aua ai whanonga atu lava wai le fia o tau langi no le fia ina whapea Iesu e whamanuia atu ia te lato o whai lava lato mo tangata fina le whaon ono ia tiao ina sa rei whate tali vai lewa whai tato pokalame la solua whai tato pokalame la solulu whai tato pokalame la stofi ia na las falele leo tau no whaamarolo ia malasa no fua ia leo iese meo whai nā temi a leo tau ngā whai pokalame lea ono sai tātou a whanonga kwa isi pokalame la ika la pāre langi no wika ia au hake lau no vale ia lie ro loko ia sau lawa whanonga mai u ma tole fua ia whanonga fo i te le fifia le nganga ai u ma tole fua ma futialo pape fo i le atatanoa te sā ia me se fo ia sa ili vao ma le sunga ia whaaseu le la tato tano le solulu. Ia, te toma la ia ma te toma natu. E tato mōs pokarame fia ma le tau sa fia le ngango le ri. Tato whaasofa atasi ma le ngango Iesu. O le fesili, aisea, te leo te mi e whaie tato pokarame e usu tato pese lotu. A uma usu pese lotu, vaise tato tala maarie. Ia, o tato pokarame tu tusa uma tato rumo le atua. Ia, ainu. Mano, mana ia lau whaasoa, ma lau lapta inga fo i mo le malo le atunu. Ia, taturu lava o tātou umalava i whapena. Ia, ai, so se tangata le lei lava. Ia, e fia ngai a mani whaafita au li o ngaonga lava. Ai, so se whaafita au li o ngaonga lava. E, taunu manuia. Ia, on sa i whaafita au li. Ia e sa uni sapai matalia ia o whamanianga mau manuia. I tūranga nā, ia e. Tātou newa i tau. Whawhia lava loto o le mea pitsini nā tāua loto whiawhia. Le alawa le tele o tupe tele mea uma. Tamau a inga o le poto malama e ale ai esi whiawhia wokin mea. Malesi mea to angai ata. O le tala nā fo mai. Ai to angai te ata. O le umi fo ina o lo soifua. O le ata na te au mai ai soifua umi. Nā le umi le kau e umi rua kausanga. O ka ika ia. O ka whia ngai a mamai ni fo i waita. Ia ai tau mwhaia ia maua se ata. Ina ia langa lea whamel fo mai. Ai to angai te ata. Ia o le umi fo ina o lo soifua ia. Tātou whaangalo ia. Tūranga fo i maua tātou toi whaangolongo ai. Ei, ai a o ia me te whiawhia ia. On na ia ne, nā tamalong tua ia ma. A tola fo? Ia e taua tele. Se o whai taua tale ko mengi lea se tasi fo yo tupu mai e tātou tunu. Ia le ua mut whaasoa e whapea mai loa ia. Nana ko meni whapea whaftai lava e lua fionga. To le foa mai ni o, un sa i maro le tautua tunu. Ia man mia tele lea no atu le pokalame, mana tua le lei. E o tātou uso mtu whaafine i a keliso. Umalawa se paia inga e pa u lo uso po lotu fine sa aru le tofi ua le manuia e toe fo i atu lava i le lato lava a inga e tu le tofi e le atunu e le o sau tofi e le o sau tofi e le se tofi o tau a inga pe e te HRPP pe e te fast tu le faa fia atamai ma le fia poto e le lei le poto e le anga le faa fia poto o le na e sa o le lei lava to le foa i sa moa e o i le palota a manuia o na whahari leo lo atamai ai ia manuia le pokalame i le fia finei lo whaatu mo o tō uma lava a mese tātou lo tunga tātou pokalame ia on manea ko mengi lea o sai lo ka mai se e sau ko kong no minga na le fautua mai ele se kofi o se ainga tofi le tunu ai o mane fo de faso le o leva no fita no mede e tangata e pe le fifia ya Tuilaepa e tangata pe le fifia ya feme e tangata le fifia la uli e tangata le fifia ia i la ta ita manatu
ona whai leo le fia. Ia, ona whai mai leo tangato a inga nei. Ua toi le fia mai fo. One mea te atauna mana mai a finale nu. Ore tofi. Ore tofi ale atunu. A whai e te aru tofi ale atunu. Ai te i ua ke le kun kala ia ke oe. Ma le fia ma le ainga, ko ainga ua ke le kun kala le kun ia ke oe. O ngai wha mawhaera ia lea. Ai kore kofi. E te ke le kun kala ka ngaka ia ke oe. O ngā pia olu ka ngaka. E ke le kun ka ngaka o ngore kofi. Ke le tala o ngore tofi. Ke le kala ngore kofi. Peina o tofi la ne le tatu vaini. Peina o tofi lea o le afina le fionga le minskada le nga o ngā. Ia, o le kofi le kumu. E le si kofi o ngā kofi le kumu. O le kofi minska le kumu. A whaina le laku le afina le kamari i lea. O la ua pale le kofi le kumu. A whaina e ke le kala le kumu e whai aku iai. Ia o masa. Aisia, langa nau anu ko kongu i whinga le se kūlanga. A lai noa le kumu e le o ngā kofi. O le kofi le kumu e kaunga mama e whai a whai unga. Lango minga e kawana ngā fōfō le la lo le fifia. Banga ngana a bese ma le kofi. Ai koe ku aku le sikanga ka le kumu. Sa e lo kui ma epa whama vai. Le ana e funela e le sunga atu le epa. Ke la ko mengi sa le fifia ku le epa. E ko mengi mea wha me e ka au mele ngō ku le epa e sau mau pusa. E le ai, o le kofi a le kumu. La e whai a le kofi a le kumu. Nā hele o solia e kule e pai ingi mea e o ngā ke le koe te whai ki o ka ngaka. Lea nā unga ko wa ai te kofi lea le kungu lea. Ngā awe le whamsingonga. Nā nā sa awan me le kwhea koe, ngā awe le whamsingonga. Ai mai le whamsingonga le whamangalo me le whamsingonga. Ia mananga sana e kule whai e koe aru nunga le e kau awe le kofi le kungu. Pei nao i le sa o le ko mengi le ngasau. Ka maari i lea. E whakaua o le kofi le kungu. Ai whanunga ko lo ka maa polo ki ngā, polo anti, polo anko lai kofi le kumu au e le lavau sa, ngai le ki whai ai, wha mawai. Ia, wha penga, pei whai le kofi leo ki whai ai au ia. Leo ki sau nio whasa lau, ia ai mai lo ngai au nefi mungi au nis, me anko. Ke le kala ka ngaka, amana. I ngō whea kule ia, mai, o lau hare kofi, e ke le mea sau kofi, e ke le pule whai lau kofi. Te loa e tole fo. O le mea leo te le iai, oi. Ki nganga ke le ia whamtalanga fo e tangata e whai mea oi. Ke le kai e amanga ia. Te le me te le amana ia, ke le fia kari fo iai. Awala o nis tangata. Ia e makua i osa wha ia lava i lungo o le afo, o le tali vo i le iai. Tusi iai, o le oi. O te wa ai lava i lau fioga i te le, ma i maua se taimi e te tari iai tangata iai. Whaitio mai a te oe, ma whaatusa oe. A wae, o au fo i au te li vai ai. Ai nau whalongorongo fo i lau whanau whai mei. E iei fo i rei tū lau nana whai mai ai au. Ia e afkango whila o au ia whanau, ma li poki, ma ave ese o wata. Ia ngō whapero, e kālo whai kai ngoingo. Ma kua kele vai vai. Ma ne te mea, le te whai mai ne telo tangata, e tala tangata e tia. E le ama se mea o te popole ai. Na tau popole e pia whapea o musu, me la nganga o le atua ia tia. Ia no popole rona ia lea. E le se whaasanga tau ma le atua. Ai a whai mai el tangata i. Ia no mawhawhau le tala tuspa ia. O te tali atu le vale. Aisia. E te tali atu le vale mano lo le vale ia oe. Ai ne matai e po kalame ia so uma. E tene na matalo po kalame e mua va ai tangata e tuatasi. It is like. Longo winga wo mon malo fo iai. Walanga it is like le kangakau. Wa ki ngare loko. Longa se keimi na vale iai. Iwa mau falo mang malo nga yaso. Au kango kua pe se fulfiku it is like. Os fulfiku fo yo panga o mang malo ai. Aisia, o ngalo mafofofina. Wa ki ngare loko ki apolo. Wa tangata le tua e whaari mai longa fifia. Au tangata o ki apolo e whaari mai longa le fifia. Au ngena ke mea masipo kalame o vako e maua lunga ia it is like. Ngau akara i o whaksori. Kua e maanga ia lo fusu anga ngi yasu. Whawhekai e le tua wa maanga ia fo i le nganga le dinga mai. Wa fo i langa wa ki ngār ki apolo. Le mena le anga ngafi.
ko ki a o lunga le fia se fulu like ai kasi a nei tis like ai sa wala makanga dongo winga langa tis like na makanga wa ki nga le loko e vai mo le fo ringa to le fo ki nga le loko ya langa ba ko le option ia a wa ki nga ke le loko pa ai si me ke ali ye fa fia oi yo le me nga fa uma kwa ia le komeng ni nga sa mai oi e sa mai me open le komeng ya le tamati ya umanda sa no mai to le fo ya te le mana o fa la vuloa u lungo le program ya le o fa tu e wole le a long komeng man miete e tolu lava ia mea o te iloa ia ui ai e mafua i loto tinga e mafua i le loto tinga o le siles o le mea mua e le mawhai e nā tangata ona au sia le tūranga le o iei le stangata le mawhai no na au sia ina o le mea na lua e le na te le maua mea iei maua tangata le mea no na lua na o le mea na tonu tau mawhai fo i le whata itai i lo wolanga try to copy your lifestyle ai o mea na pawana o mea tonu e mafua i ona tingale lo to listanga tai listanga a faila o ele te fia dislike ia na wa fa fonga mai me mafua i ona a fai sawa ia ka un failo e se lo na mea alu ia faingia o mea ia kusa fo i mangei mea o mane te fita noan me le wa sa no ai no na no fita noa vai mo tangata e palpala loko vai mo tangata e palpala loko vai o ke dei vai tangata e palpala loko o kanga ka me fa makala me kia o kanga ka palpala loko mo kom fe ni fa kuskusa pe fa fe no do la o le do la ngai de palpala loko wa anga palpala loko ako mo ke lo fa makala kanga ka palpala loko e fai pera fa makalanga ora o kakalo de o ke kakalo fa pe e o kakalo ke kakalo mo mo de ia finale ia nga me o mo ke fai e o fa mo ia ia o fa mangalo fo ia fit ka kai ka me ke mo fa manguia ia ke la ko o me ngai ko como o mo fa ya dua o ke kakalo finale mo kakala ia loko palpala ia singa venga de e fai ai lango ke ma finale fa pe se me ke fai no palpala mo wa fa inga finga ngalo ka ngaka le ku o ka ika ku so palpala le loko o ka ika le na mo va ai le o do na mo ka palpala e le anga yo ne bia o le kangaka palpala le loko o mo fu mafaku kala wa nga mo faku kala e kusa pe ke le fai se mea wa alu fai se kala e faku ai fa le ngai oi o le mena sa ku pe ka ika e fiu lava ka nga ka faku kala pe fa le nga ka ika e ka kialo ka ika na se no le silo ia nga ka ngua me kia fa mai e ka kau nga e tifen e langa o kala pepelo o le avea makala mo ia o fa ku le mo le ia o ke kaunga whanga ka isi kemi a ke mawhawhaua e lea se ti fente siri mranganga o le kua ia e loko mama wala ko ke loa le kua ai loa la le kua na me kau ti fente fua o e pia ia kanga kai a whai wanga le loa koe wha sa o longa loko le anga ia ue ke fsoswangi ke ue pisi a vai pe ke peor COVID ia pe o le tūnanga ngā o ka ngaka umana le nunga ka kopo kalame o ka ngaka loko le le aisia ale mangai ai ka ke vai pe ia la ko mafofanga mana ko me o ka ngaka le le o ka ngaka ia le finga le lu avel va lo o ka ngaka la nga pe ka ko o ka ngaka loko le ia malo le on sa ito le fo ai o lo wa ia la ngona i le tūlanga whaingo fi ia whai fo e maua tātou le mai lea o le loto i le mama ia mai le Clorox vawe ar ka manga sa ma ka le fo i api sia se ie fo i le i se mea ai se ofu se mea ai ngā rau ka ngā fola
ta saalo e le Clorox. Me va e le mana ia. Nanga vai lau. O le vai lau rale na fai mai ia. Ia su meo e afo e tā ia loto ua ele. E me le kusa mal pese e whakasa whina. A we loto ua leanga, loto ua maa atu, loto ua maa alava, oni whatu whaingata. Lau samala, Ngana sa e sama. malepe. Lau samala, e malepe. O ka koula, kan ka ko woe, a vea ka ko samala kala le. Ele ai, na tala fo ia fa mali ai fo ima, ma fa tale fo tato po kalame ma le tai sil, ia e o tantonu ia. O se singa lava ma fa fonga. Mo ina nei. Ia wa o lesi, e se ale me fie ia. O le mea wale le lesi, ai matuale anga lava i lesi. Ia o le mea wale anga i lesi, ua makuale le lava fa longo lesi la to ia. Ia pe o tulanga na o le fi se ai lava no mona ma fa. Ia a o le tua lava na faia tato folinga i le atua. Ia ma tato loto pe o fina ngalo le atua. Pe on sa nota pa fasina am ia i loto ma la to te sit la loa tu le atua. Ia fai la te fia mana o e sila i le atua. Ia fa mama loto. A ole vea fai ngā pā loto ma ngai me o porkiki o le a. Ele ai fua tātou loto ma vea ma mea e whaatupu ai ngase i a tātou. O le a le tala ua o mai le. Nea e whai mai tu a whai tu la, ia le whai mo titi o teimea o vila le ata noa po la tonu, nga o fia mu fōi tātou, whai rame la e tā ua fōi mea, se whau matau mena nga mana ia lo so noanga le. O mena le pese, e ia le pese na le e whakasa te mana tua lua to lima, te mana tua le pese le, so se teimea o te mawhatia i kala, ni kala whai mai pese kei muka ngonga, fōi kau vai, ke ngwhongo wha aro ka vare ka ngusus, pese le, pe ai ta tele mai, o le lalolangi nei, ona o le usita i lo tato wali longo vinga, ai se kai dedi, o le makua ke lau kanka whi kai au Pia naran ta ua me ia pese ta mau ka ngomai kau le ia pese te fia ai. E whamano si au ia ta ita. Pe ta te meko ka sio ai whina le e anu alu ta vale ma ta mawhau i le mea e whata tau whina le so soani fui ta ita. Ia pio le tunanga na le sau no whito le pali swai te ia. Te mea whena whamanga. Ia anatu noa le a whina le a wha mai tonu e toi pe la tu sia mai tonu e toi. I wa liva ona whakakari me sia moro tino. Whai le kaua. I wha penala me te a sa fui whawhita oli. Ia wa liva na iei pese lotu tonu ma whawhau. I wha penala tinei e tuai na ngona. Awani i oi mai ia tātou. Ia mese dafu. O le mana ia i ora sau noanga tole foi mo o pesi. Peila o le vi inga lea le kalesia lea metisi. O te fia e malama nol tae au te pese ia le vi inga lea. O lau whai tau ai i tu singo le vi inga lea i lunga le whaautala le ilu. Po o le vi inga mo tangata mai. E whapea le atuai. A o ta whau i a lai se ma ia tau si a u e o a alofa mai oro fia ia te rea fo ke malama lo tai au o ke pese arvi inga na o le atuai pe esel mai fetau vi inga male aso atoa e o foi lá e tangata e mai foi mera foi upu muy le pese o ngalo e ke foi upu muy pis mo ko hiki amantu mai foi upu muy o ia e va la ta mai ile aso o te ai ma fa na mai alo fa mai
whamai. A mata mai ai lunga puipuinga, se o mai ai whai pumuni la manina. E ai foi pe ala kalaka mai o aso wai. Fai mai nesi apostolo na telefua. O e ola fua i el tangata soifua. Wana i loa no na so e alu ai. Pela fa tatou no winga. Ele tai mai tatou was fua tatou le i loa e wai. E isi tangata e fasa ai te ia wo atu. Walu, no winga. E sa o le tala le apostol. E iai le aso e afo e loa le tangata no na aso. No na aso e. Lea la fa me iai le upol pese lea fo ilea e whaatau mutawata mai. Ia e vala talata mai ili taimi o te. E na o matau o i Samoa mala u whanau teine lai. Tole fo. Si ibai. O mai. Ia matawolo le ia le o islai lua. Ia wale ai la ia nisi le e fale apuna se o tinama. Tunanga whapena au walu. Mau alol ma lo si o walu loi. Su e se fofo ngei ngungu. Po angi ko ngā ngungu e oso i vau pona iwi. Ia se kasi fosponga iwi au halu mai pona iwi uma. Ia kuroa alu lo se kuanga ngi makua au mai le fo tolu e failala o tala wa uma mai fo mau lo le fo tas fo la tasi o tinal fale tu o spefi au le e pu e lana le lato li pine tanga mangongo ya sau lo le matua na man vai man wia ya le vai ya fo Samoa mai no le vai man wia ya. Ia matau fo i mai lo umar kilisimasi mai tau sanga fo o ka uma fai pe mau fo au male fai tau kilisimasi ma ka sanga fo ma se otina sau lo nei fale apuna o fa kulo le slon ku ia mali fo lo fina ngal o uma kwa sofia fia o wale mau mai se te o kinga inga kele o nga o yo mau se fo yo malo se o ko ya ruai o ia ale akala ngoa a le mata o mai la o mai i ngai fai mai lo malo matua ia vai o se ka o eu ke lo inga ke fia e fa tau mo meu me yo i afu me fa pena ke fia e ke me fa pena o ki ia rotinaria yo o ti ia e sau man fai se o moenga i ila fai so moenga i ila ya ke uro moenga i me ila fai se papakiu ke le lava fa ako so sisi fai fa ako awange i vai so awange i vai so sisi ia fa ato so sisi ia ave o e kangu o i savai i o matua ngala ia i o matua i savai ia ai vai o se o kama apa buka ko falela ye awangi ele fa ku ai se fale nga faia se me fa fale apa fa ku ele fale le nga ele kemi ele ye se fale e ko kele ko e mau ana ngai ko kele lo ai ya fa no molongo ale ai ave foi awangi moi nga avakua o ke uro e ala o anu sa vai o ke fiang ma ngof ka o ko fa kasimo matua o malole ole la o ke le ale nga sa o akaro fa sole e ke le ma fa pe ma wa so mo fo anga le lang ai ma kwa ke le me ke ma fa ia fe me marikale lo matua po umma le ka pe nga la malanga wa mau fo ilo mo fo anga la ia mo akale mo fu ka ko ma ko se ko anga kalo akale mako wale ke mako mai lo te lo telefo ele tolu ni masina na usawa ai o kala ku de loku ai paka ku lo maka vale se fanga u lo tu metti si la solur ia paka ku lo maka vale se fanga u pai de ku apaka maka vale lu mo falsa ai kala ku fai kokoa
ai oso e se le pusi lalo le pa o ka vale ma makangi ia o fa pero oso ka I vave foi nga molu ma ngi pusi ale fa kwa paka ka va ia o walu ale o lo o fa no inga e ye se me o fa le tono ka no pusi e ma ka o le o fi na I Samoa ia o popona Samoa ale fa kwa ka o fi ngi le o fa lo tu fi ale ka le sia uma lelo tu fi ma ko mai lo fale le umia ai kangi lo telefoni ai vili mai lo se ko ngange ka mai se ki nga wa malang na la no lo ai le tala l'apostolo fa ma ni ai tala l'apostolo le e ola fu tanga ta so fu a wona I lo na so no na so buri mudi Kusa we fa fian maru le ku po mele le o kuso le wingo la tala o pesenga le o tato o pesenga ma tulanga fa pena ia le ala le o mo mafua no tala fi pesele al met sistema na malota ya o ke pese e ia ila malona ta fai pu muringa ia eva va la lata mai le kaimi o ke ma lo al fa so ia ti tatonu ia ma lo to matua ia ma lo foi fata no ina manaonga ia na fai ni me ila ia tani lo ia ma se me kasi ele fata no ina na me ia le tele tato ia fiola tatina ia le musu le matua po le me musu ia tina o le ko nga ke wai la ko nga ke wai o la ke le roku ia ma no fa so le fionga le sunga ia enu ia mana ia fa termine lo tata no foto ina po le tu langa a wo tu wa ne me ane wa tu wa ele to ina po lo matua le malo ia po tu wa fo ni la lang ia ona le mautonu le po le ale le termine ia la talata la vai matua ta to via ta vo e te si le fio e te le fo le fata no ina na vo po kalame wa fa funga mai le malo le tunu a o le fia fai po kalame la vo va ai tu pe e se ta ele se me ka kamara kapire o se ni o le fa ku amalanga mai nei ia o fe alo ai mai pe se ni o fe alo ai mai a nei la vai e fai por kala o ka le fia awaia o ka fia ai fa longo I tala o la kapia se ni o ia ai o le fia fa ta no wina pele ma o le ava no e so ta ia to I lo le taringa ia mutalo ina na titi seal le kawile ia male se ava noa fo I ole a e fo ili fa piara ka u o kuloa sausa o rosto ina la fo I ka u faisinga malo longa ma ka u faingi kala o me nga o ai la fa de fongo al paki ia fo le fongo paki la tato ia mutat ia ai pese la le malo le nu ia se fa ta nu u malama tato po kalame I se vabe mawai ia tato malolo ai fo ile mo ne fia ia pesele mo le to alo fa anga mo o to uma le malo le no
15 minute. Ua te ai nei le tu lai fitu I sini au se talia le Viiga o le atua soifua na langina le au faipese katoliko mai fausaga pe ona o tou silasila ma mai moa mai ai. Taluai lea lava o loo tau sota I pea tatou mafutaga ma na o tatou malo mai Samoa ia mai se foʻi le tatou sponsor numeritasi lea le titisa ia paua lea o le sponsor lea e langolangoina nei tatou pokalame pe faatupeina nei tatou pokalame ia faatasi ai foʻi ma le aao mafola ma le agalelei mai ionisi o le mamalu o le atunuu o e o loo foaʻi mai mea alofa tupe le gata I mea alofa tupe ia o mea alofa faitino pe foʻi ona form tulaga faapena e faalelei ai le tatou ofisa faasalalau o anafi na faatau mai ai foʻi le tatou tamaʻivili ona ia ua lava le faaleleina o le tatou pokalame I tatou live ia ma na ia tatou malo ia I Samoa le gata I pokalame le koufamo ia a o le afioga foʻi le taʻitaʻisili ia Tuilaepa ina ia lelei pea le tatou fesootaʻiga ia le ala e faatalitali pea po le ale tulaga o le a o mai ia ae faamalūlua foʻi ma faamālō lava le ona saʻi le mamalu o le atunuu tele lava tatou ia pokalame e fia faasagasolosolo pea ia ae faigatā foʻi le faatali o le tatou faaaloalo tele le tatou mālō faalologia lea mai Samoa ia o lava le taimi e fesootaʻi mai ai a lea ia manoa tatou mo le atua I foʻi o loo faaga mo I latou uma lava o e o loo faanoanoa ona o le malaga le maliu maleoti nisi foʻi tauaogaina nisi o tamālii me se foʻi ia nisi o fanau ia ua toesea ona o le mafutaga le maliu maleoti ia o le pule lava a le atua e faitoʻatasi faʻilē matua faʻi foʻi lē moto ia e amuia lē valaau mai lona matai ia a o loo faapea ona fai e loo galue pea mo le atua ia manatua ai foʻi ma le loto faavauvau stasi foʻi o tamā ua leva ona matou galulue foʻi I le fetalaiga ia ala I manutime lea foʻi na ou vaavaaia atu I luga o pega te failagi ia ua amia foʻi e le atua ia lea foʻi tamā ia tauia ina ia faamafanafana le atua I aiga faanoanoa I le tausii ia suʻe ia mai se foʻi o le nofo alo ma le aiga alii ia ona o le toesea ai foʻi o le tamā o le aiga tunu foʻi ia ua leva ona gasegase le tamā lea I lona mafaufau o le gasegase o le tamālii lea o le mafaufau ua galogalo ia mea faapea ua galogalo mea I lona mafaufau ua ona lē manatua isi mea ma ua oo ai na taumafai foʻi lea e fai tulaga po le ita tulaga faapenā ia ua faitetegatā ai lava le gasegase o le foʻi tamālii o le atunuu tauia ina ia galelei le atua I lana malagasā ma ua se ona nofoaga mau I le lagi e pei ona tausini oʻi ai le fanau a le atua ma ua ni nofoaga I luga I le malo o le lagi ia tauia ina ia faamafanafana le agaga o le atua I lau te oe le tinā ia suʻe ma le fanau ma le aiga alii ia maua foʻi le finagalo lelei maua foʻi le loto tele ia faatautai ai foʻi ia feagai ai ma puapuagā ma faigatā ia ona o le malaga le maliu maleoti tatou o le tatou lava lea I uga o luʻu e tatou te iʻu lava foʻi le maliu ia ae viia le alofa o le atua ia o ave nisi ae faatoe tatou toʻatele faia lona finagalo a o tatou o iai pea nei lalolagi o le mea sili lava ma le tāua ia o le oo mai o le valaau a le atua ia a o loo faapea ona tatou pipii pea mulimuli taʻia pea ia mafaia le finagalo o le alii pei ona au mai ai tatou nei lalolagi ia valaau mai le tatou matai ia a o loo faapea ona fai tolefoa po le ale tulaga ua iai tatou ia
tai atu ai no ia whaftai fo o tūlanga lewe nei tātou temi nei o tau whai pisi uma pisi le titi seau pisi atanoa pisi fo le sunga te siri ia petai ane le tūla fo ina le tua ia tātou i le ua whina le tātou walau le volunga le tātou laina le whionga ia po le sunga fo ia ale sio whina le mudpola ia le nei tamali ia wa laulo fo i tonu fo i Australia nei i tusa fo i tūnanga ngalwenga na ngalue ai ne tula lewe lunga lenga ia le sunga ia ale sio mudpola ia se ofisili atu al ofisili lea o leo te tele le debate mai lunga o tato pokalame lau tusi ia le ofisili lea o whaapea ua finale o tai au ia po le awhatatano fo le vai aso le fo nei ia le abortion ia po le la finale le meleo le whapa ua pepe te tono sio tato tunu le amata mai ai whatatano ngal mele fa mele malo o whatasi ia a leo maua se tasi nei o tamari lava foi lona sila fia na te fautuaina tātou pe se mele lei le tūlanga ia whatalo whātu ale sio mulipola ia kalo whalawa malo long sai malo foi le kaukua kungu ia o le tūlanga pe ona tāpai foi se finangalo lau sunga ia ona le tūlanga le whate tale whionga le taitai ale kua ngai ia po le fionga fo i le taitaisile tole e po mosono fina ngalo ia a leo po mani alo fisile atu fo i oe se tas fo i o tupu le atu no e mwhaia nai sau no o le a se tūlanga le lei nei meo na whatatano i sa mo le wha ua pepe ai me se fo i le la abatu ai mawhai poponga tutusa mo tūlanga whapena pere ai ia whakakai mo le whaafsiri ko le fo ai mo moanga o whafkai aku i lau fionga whape fo le fionga ai ngu tai la mo le lua kaukua le kunguri fai pea la veso me manga ia lava palongolonga maka kuilau ia lua polkala me maka ngofia a me se foi o le sangoanga maka ngofia ma malie ale fionga ai ngwe o te pole le aka te o sangoa isika e manga ia lava le aka le umele ola po so fua ai papikai mo le fasili ko le fua ia ele papeo o mangaku o le tuno mo ile le ai o le mea mongi lava e kofu alga kai mo lo ia finangalo ia maria la i lo ka konga ele ka kaunga fai esa mo le vaenga o le mea mongi lava ia le anga ole o ngei mea fauna o aku ia Samoa ia manko Samoa le ke sia o nga ko so fu ma ka ko feola mai lava a mai sa ka ko nge o ma ku sa feola mai Samoa mai lo fai nga ngu uma ma nga fa ke sia o ma le anga ngu Samoa maria la ele ka kaunga o aku ngei me Samoa ole kali o ngai me o posi lai le masangel so ifuanga fa Samoa ngai mo le mau kelo ki nga makua makama makua wa lola ko so ifua il ka ko ngu ya me se fora ka ko makua lo safonge o ke ofo pe fa pe franco sura ko fingal anga so ifua mai Samoa ola o le mau ngai ka upu mo sio manga vai ele ka tau fa ka ngu Samoa wa nga o i lo sei banga nga o se mai kanga o si la fia ma mo ba un fo mai e le ka un le ma o lo nga se le pe a fainga ki nga pe a fa pe ka un le fanga mo le pepe o nga ye no se despect fo nga le pe fa pe ka nga fo le nga fa ma ki o kula nga fa pe nga o se o pulembe fa pe la nga le mga o miel pepe ia o ke le ka kai o nga me o mo kwa fasio ki kanga la vale vaenga ia o se kalia kule ma fa lo ko le fo o lo manga nga e le ka nga ke le nge ma me fo ka fa lo nga ku Samoa e fo mele o fa lo nga ku e por kramele fa so ka ya o ku singa ngwa i lo ka ko nga pi asa ka ngo ti pe mo bol pale bengen benga fa so o fisili le fa fo i lo ka ko nga ai le fa pe fa ia i la le o fa ko wa maka ma fa solo kaya a le fisili nga le ka ua pe o se fa finge pe o se kei ia nga o fa pe o sa wa ngu nga le o ka me la ngo fa ngo mai ko ele o se me maka ngo fiel nga me sofa ele sofa ku fa pe nga sum ka fa pe nge finga nga lo maloko le ko ai me so ka ma ku ia lo fa lo me so ka nga ku sia fisili nga a lo fa no ka mam lo kinga
ia mafofau lelei ma koe mafofau longo lu mangai manga mea whaavaleanga whai le kuhu. Mali. Ma nge ke ma do lava le fa fonga maru le tunu ia te loa final ainu ia o tasine o tupu tamari o le tunu na ma wala va no e sta mai e tu da fono fe tu a ti lo lunga le final le email le email me lo telefoni no fai le na video o le sila fe sili manua te mana o so o to fe sili fa fe tu langa le pe fa pe portama tama tene a finale alesio Ate kai mo siri ko la poa. Alo ka upu nge ele ki o isa I melo pongi nge. Ele ki o nga u kali la le nga kala ngoi kai milenga kala ngoi nga le mangko fol kai milenga ole apalo kai ma ele ku I Australia ko le ka upu le. Ta kala ngoi nga po ele ki o a melo pongi nge le ka upu le. Sai e la le ki o le te wila Samoa. Sama ko kalngoma ma elo lo manga. Ia olela la fa lu inga I lu por kalame le por kalame le mau ko bi inga lo kari le fa le mele. Ole maka opunge. Ele fau ya Samoa. Ole va nga ka Samoa ngi le o le kama ma le kama o kengi asa pa ya la ko yo la ko loko fuke e ko Mali na asa le ma fanga fa malo sier ma malo le ko ia yo el mele sa ko wa ya le la ko sa lo ko o lo ke fa pe la ma ko ke le la ko fa ma ko kule pe ke si le fe ko la fo la o nga ki sa ngo fo le city o ke le o ma sa lo fo ai usa fa nga lo I pia le ta malo le ngo ya lo ke le sa fa la lo fa ka vale ka fus ia nga sila fier ko kele la kung ngofo ia pia sa pa me marka ka ngo ia senio Mali na o le ba nga fa nga ai sa le ma fa nga fa pe e fa ma lo si ka ko ia karia ka ko me le e ku wala ko sa lo ko nga iyo al kal ngo nga fu le ma se malo se fa nga malo ka u pa pe ia e mo ko ale kal fe nga o la fo si le malo ki nga lo si ka nga kai ko le ia yo se mele ko o le fila nenge mo sa ka inga o fai lela pe fai la bal kai pe la fa ka inga fai o le pe la se mo ku fua pe la Tasmania mai wala le mai uma ka le ka sa ora Tasmania mai nge mo le kene nge o melpo o Australia ai fai se pa pe o mauru o pa foi sa fai sai nga kulo ngali kamalo lo le si ku ngali finge le si ku ta ko kalia le si limba se la ka usanga lo mga te makolal me la o ya malo ya na ya pinangano o kali ngale nga fa ipo kala mela wa kali sa ora ia fa tai alisio ma fa lo la ba fa fo ngala ku ya mali de fo ka ele e kan ko ngem ka pla kal mom ya nga ele ma fai se kama ma se kama ngala protein se kanga ka fa pe nga ko se kenye ma se kenye ele ma fai la nga so sofa mai ma fo ka ko nge e kan ko le ko ma nga lo se si le fai e ko nga me pero fa pe nge ma o lo ye le me alo fa le ko malo ia o leo whafonga lea tunu tu sai foi malo whasoa ia maritalia mai foi el score tato apokalame ia o lela se atu Wellington te tato ko ia wa te doa lewa te tasi Chicago ko ai whaftai tele lago mo le whawanoa mai lau teim whaftai foi mo lo saunuanga lungo tato polo kalame ia whamanuia le tua ia te oeto ina ia me te foi lo matua ia manuia foi le aso tai au ala matota ma marulu ko ela kungu mala fa fonga mala lango ka por mala fo se le o sala ia fa mangalo ko inga ai mo ke por kalame ia le ia soi foia e mo ia por kalame o te tasi minute ona tale o le tu la fitu tatun foi le o tato wall tato po kalame maltiti sa ai mori na valfa aftai tele lava i tamali o le atunu ia alsio ia tu sai fo i malona fina ngalo mori pola alsio mori pola tu sai fo i malona fina ngalo o te matua fa sa o lava le fina ngalo alsio vivesi ai fo i tato ma si vaenga sia e fia i le fafafine ma le fafateini
ai o le tūlanga tonu ale le na umana o ia uia wai na maalia le saunoanga ua le vana tutupu ia mea wai ka ke wau mai o le tampoe ia whakuakairo ai fo ire o le mea ka o le tampoe mone mo le kengi ua fia kama ia na ele ai ana se ve si fu o ai nu ele ia o ku ala ko ie e o ako ele le ia ai pe o le tala no ina fa pe mana ia lan fina ngalo le se faila ni moto se lua ia ve ia si va ngasia pe o le ale mea po le atu lai mai ai pe mo mai fa mania ngastele e ala I fa le ai wa ave lo ni moto se lua ia matodia lo le ia mai lo le tama ma te le si tu vai le fa mai ia finale ia le sio fele pa to no moto le ia mai lo le mai foi le o le tama ma tama ia ta foi na fai le pa o le tene ma tene na ke wo so pa me si tene ia pa le tama ma tama ia le pa le tene ma tene na e si tama pe e alu le tama to era for tene ai ma ia fa ia na o lo na ia le fina le fate tani do ia di si fia slata sana ia na vai tu le tupu mai o le tu le pa le tama ma tene ia le para ia le tama po le tene tene ia eu tupu mai ni ka fola mani se kore fo mani taika mani yonga I bota te le don men o mena ele o man tangata ia na ama tele man na le tu te to vai tu ia le fafatama ia o di taika mai fa tele ia o di yonga mai ta te le no mena la tele ane mama fa fo ita la ile fo tu ainga ia ai ona paua o lātou e le mariri e tūlanga lawo na whau mai ai e le atua lātou a ua 2 minute o te e le tūrai fitu pese lea a la tam whai tātou titi sāria tam whai pēr ia maua ma ia tātou whaasau solo pēr tātou po karami ia pese la le mo le atua I fo i alo whaanga mo a le sio mo pola sa I fo I malana whaasoa matango fie a o whaafofonga le mamado le atunu
Fitu minute wa te ai nei le Tuilae fitu I sini au se talia. Le Viiga o le atua soifua na langina le au whaipese katoliko. Mai pai ai sa vai le aluatu lava stasi tama. Pe a whai e le hui le atalii. Ia le atua I ana Viiga pe o na langina e le au whaipese. A lea wa mafuta mai le tato kampani maalosi a le TTSR. Le whetalainga le whonga mua le vai maunga. Le tō wha talo, talainga I atuna I matia. Lau tō wha fotu o Samoa, talainga I awa e lua. Lau tō wha whiu, talainga I le awa mua. Ai o le ao tautau o tato titisau. Wa alfa ala uloa ino lan kampani malosi. I au se talia e mei se o tu uma o loo atu I aile malosi o le tato au nanga. Le Maota Samoa Viiga o le atua. Tau ngofie o ana fsota inga I lau bala awatu. Malau wala au mai, ia e mei selfa o ngā ina le upenga ta whailangi, pei ona iai nei ona pō, manisi o waenga, e ono whaamanu iai nai le malu le atunu, o e olo o au mau I atunu I whafo, ai whaapena fo isi o tātou malo, whaapele o Samoa, ia e whaafeilua I atu, I le anganga whaaloalo, I lau whtalainga mutalo, malo lava le soifua manuia, malo le tautua atunu, malo fo I le tautua I le atua malona finangalo, Mano le tau atai, I le nei tūla le aspa I o le atua mutalo. Ia, wa whamalosa undoa I lau fionga le tausala, lau sunga e o imu. Tai. Unaki lolo le, tano whalele lea wale pa I o le ingasa mali utoa. Le fo mai o nai pai tupu mua wale tatu whasoi le ne fiafi. Ia e momo ia na mātu whawhilo I atu, whawhilo I tufoi le fionga tapau whasina tupu le fionga I atu le foa. Ya mesi kuila pionga le alusina le pionga futialo pa ia lava o tato ofisa pasalalau ia e te tono o sini Australia. E mo ia mato fatalo fatu il pa ia au na le tua au fainga luenga tofia le tua ia lo tala fautu so se fata foi taulanga so se vai ngol ke lope ia mesi lava ia pa ia le fainga luenga i te tono Australia ka tono le nei aso le fo o tato ofisa fai ile lange mama le soifu manuia ia o le nganga lava o le o di oli li walima watu vanga foi fingota pe o upo le tunu ia wa le wana ula le soi pe o upo pai le fale ia moa e la ula e popo to patalo fa foi ia o seu tato tunu ia pa ia lava ia o sina I te mam tina matua e o tulang fa pe masani ainga mo la tu tama foi mo la tu ainga lu sunga pule mo tu mo tu au malata wa ainga li tai ma va futi ia pape fo tato motu sai ia sua man vai fanua o mai tu langi sa ole msale o moi tu au mala taua man la mi sai lua ia pape fo ia le motu sa wa tu to mali fatui o pulava le tama no tele mna tu sa fanga ia amata mai le mta saua man mla tele ia sei pa ia feeling putu e late fo le mo ta wilo ai malo ia malo so fu man we fai masui o le pulenga mta tu kompania ki sa malo ta wa ta nei te mo le fiafi. Ia, maro forse foi malang manvia mutalo le fa fonga le maro le tunu, wa fa talo fa mai fo de pa ia la slasio tato tunu. Ai no le tunanga lava le se la fifi ai pe a man le pokala me mutalo. E mo tamari ia le tawilo lava, pa pena lava na o yo onga lava. Ia e bulin ma lava le fa tato na pe mena fe atu. Ale le ia amata rotu. E le fo sounding ato ia te doa ia la man ia fo fa tato no le tato titisau. Ai mesi foi po e te tato famunanga e masani na mate toto nonga te vai atu pe le la uso me la so le te ro e te le foa fa fonga mai foi le mane le tunu ia fa fonga foi ali talainga ia mutalo o e se lo lo fa ia mutalo amu ia la vale e kalesia e awai mutalo amu ia foi ia nu e suafa mai e mutalo maua se tamali ia lea tunu ese le tamali I ona winga ma lana saunoanga e poto fo I mata mai lana le teo fo I afia tu la fale to ina wanga ngoku la fale la van ke la ua mo ko I ma lo la va montano vi ia le atua I lana fa asoa mo la ftalainga e le selu atu ia ai ia le atua wa me alo fa uma ia e mai le atua montano ia le Mutano e nganga mauruna nava fa pu mai le tau sala ngona sa fa so tuai ia me masani dava
le foi wa masani foi le tunu o le sifonga me se foi do fata do famai ya le flata to o tato titisa ia o me foi le masani an fa le foi pura le tsala ma se tala na le tato le fa do vai monga Ia whai a kure ai alai sa o vai maunga. Te le sa pe ala la tu le pia vai monga Vastai to le foa ia o tato fa le monga lo mo lunga pele le lo fa malanga le o le tua tu ko le tele o va lo fa solo i fa un tiute ia pa wal va le o mata winda i to tele o alo pa nau ia i lo tato fa le monga ia o le wa nga tu pe o mai te lo suenga ia ona mai lo la i o suenga mo mo fo ile ale le sululua ma sutolu po to foi masani ona e mo silfie ta martina ma tu pio su real school si ma li isa mai aso ia pe ole ia ex foi le ile e su nga ul fale ia onga le po mata fa sala ia pio nei vai nga le na o le wa e fo ia ile fai unga le tu sanga ia mata wa fo le ia lo fa na ia eu ta to fa de mo ngalo wa ta pena ile e me o su nga o fanga solo pele tele o wala ia manisi fo yo polo ke tilo fanga solo timinei ia au tatu fo vai monga ia lo tulanga le lenga uma o nei fo le fiafi matawina i o ta fole o tatu wa wala papa le singano il to tele tanga fo ile ia fanga ina savari vali ai le fiafi ia ma ya so yo tatu manga fale sa ia il falao vo ia so de apui tole fo ia pio ingasa ka fai kuri mai ele falava ia so ia ia pe voi la le falava le voi nei ia sulai mota ia ma quickly ia foi i kamaling ia pio na o falava ia pio le fia la sa ole koko vela ia masinga pan popo ma pio le merna le o me ne le fia e tau fai turi mai ia to tele le tu ia me se ale ka ko tala patai le mtautu pa solo ku kai ia o sa vali ama o tala no ia o le me ale ia ngai le ia le ka ko foi ale kala le ia le fai manu o mau lao wa mai no se fa ma ia no nga winga le te ko sa vali lo ngo tari na sa no le bere le ki ko ko mana tu lo la modi ma de me fina le ki la mo e para ka mo de si mo ngalo E wala nga vai maunga e mawar ki la mo. Ya se te mi a te Samoa o ke la ko ofisiri ni me nga ma le la le ngol me muta o le mo ngalo o le ma nei ya fina de wa le la bodi ya ni me te do ya au te la tu fakia o ai la vala fe mai fe tu ya meska mo ngalo so ma ai ya so e o ke ko ma ko green tea de ai fa ta ni Australia ma ngai yo de o ma ngongi ma ngai yo de na laula au ia mo me ti ya au te doa ya mutalo o ani si me o tupu tato fala vai maunga tate ni yo na vertapu karam ia faftai ia man tu fo yo tato fala vai maunga i le vanga le te minei ia pio o le wa matanta pena ia nai tu mo i komiti wa lo pomale fo i fu wa le malole ia ia ta patelo no o le ona nafi sa tele no fai ai fo no ai silu o le tu malo ia o ai ao le ia i fu fuanga ia ma tu foi a so fu ai vai ala ma fa solo te lo tala fa tai o vai mo e pio tala no ina le o vai ngai o tu ina mai o vesi tu malo na le mata wa e pe o po lele ele fe ngai nga tu mo ma pule le na mata ia nai si le fia ia ngal tai pio le mea ko vai mo wa le nga ia nga le fa nga solo ai o pe palo to ke mingi ia nga le mata ia ma nga solo ia fia ka ko to fitu le ia o ulanga le ia lo ia pe o le wa mata un foi ka usai lia o nisi o whawhiangainga i le karisia i tongo. Ia lesa sa wanoa, ia pi o tasina vaenga, ia o le fui sa iele la ko filfilinga.
ia o la fu mo la tu fai au ia o te loala a ko fi mo po ai wa o manu malo ia mangi an pisili tangata le tongo ngai ke wa fai malato lu tokala a o le kala fia ngai pale vai monga ia i me o le ke mingai alo manu ia me oma so panga so longa o le kako malai le tai le pia pa o ma ia le foi le o fatu ina ile so soka ia la o toi fo ia kwali soka ia ta to ma ku vai puna ia o soka ia vai puna pi fa ia ma to ia ma ka ko kai wai la kai malai o talo nei na avel malai u tai to nei ma ia o le ko mo o soka sa ia so ia ia le ma mo fa mo no ta si ia va na uma le o te sema ia nge ke mo ko so mai le ia ti bunga ma lo vai ai ka ko kala fa kai ia nga ke ko le pe o to ya fa nai al te mine o makwa ma tu ia vai tafi o so ma tu vai tafi ma mi swakin ia ai le ka ko fa kari ia langa ia ke me tala i puna vai o lang ia o ka ko te ko ka mo fai ia mo se ma tu wa o me ia o nga tafi ma tafi ke sa ia le upu voi le ka ko malo ya ulu ta fenga e se ai vai singa ia wa sau ka fenga ia fa penga pari tonu maranga fa loro ma ro ia o te no le tu langa na ia fi na vai fa no ngo tu pe mo mai ni ia update mai tonu tato fa le vai mo vai na pa wane po kala me fa pito la mo o le fa le vai mo ko na me ne fi la mu talo le la ta ti sa la ni fa no no tato fa le vai mo vai tonu tato i tu maro le to tono le HRPP ia ai tasi ali tu malo le fast ade bo menete mili o fa monjanga le fa no ku kai milionga ma kai do se la wa fe lo ku fa ade fa pe fa mo o le lai tu o la va en ia ai de ai se de ai la ta to i va le fe ta to le fitu wa fai o te miale nei ia e pia o pu fo ile ale tu ta to ai manu o o le a pulai mai ia ka pinga ia ia o le ausia ma o le fatau nuina ia o le mena muli ia ai le alta pena ia o le mena o le te futsai fa la o mafa to fa ia ia si vai no tato tu malo le o umana pero ai no ma ia foi dar ma tu comiti ia le fo ia fe lo ia vaso ia vai fa pena le tau foi ngolo ia to fuale ia le pito no ia male no o le tu malo ia foi ona manaonga ia o le ana le se to ni el sofa ina ia vai po ani me e manu ia o mana ia foi le se vai sa ti na e foi ona ma wai ni se le ia a o fa to ruina mal vang fa pena ia lai tau to ia te doi ma wai sa so ta ao to le po ia mal le ia wai ia ni si fo ia ese man to foi o pela fo i vapia ia ele mawase tasi mai le mo se foi pa wale vele ia o ta pena ia pe o tu langa le na ta to wa tu malo ia ta lu se ia le va ngalo tu lai mai nei te o mai fo le ia nai palo talai ia nei te o to ia si su ia na malanga fa lo maro la ia o tu langa na le we nei ia o te le nai pesidi ia te manatu ia fina de foi da tilo si tu ia di mautino le tu langa pe fina sa no ia tato ai le manu le ia tape na pena pe a lo te me sa ni manuia ia le mon fatu langa ia me pe na fitale mutalo ia nga maulunga na o te lo ai si me te fisa no ai le tao lo tapo klame fa tai to le fo mana to le wa ona lo fatu de tele ia to no tato klame ia mana to la su to no ia la o le fo usa el gato pukala merine fiafi fa tai da ia ta aduia le astu lango ia le vaenga le titisau wa mai sisi vaenga tato te amatele fertisma si famunjanga masani foi na ma tato tano ai deva ia sumule ve sumutal fa tai ia o le wa o tai ao le wa umana ia le fufuanga e amatai le tato wa ko i tato promotion fo le o le promotion le ai fa nga solo ia e matai le e matai tuata to promotion le o ki si mas o le mas campaign le ai matai le so tai au
tau ona tau pa aple lua suta la pe sili atu. Ai manu malola ni lua se lau ta la. Lua se lau ta la cash. Ia le senda. Ia ai lua se lau ta la fo le visiva lo na winga tangata le Samoa. Ia wa o le papito manu ia tasi o tau fai e manu ia ila tau te lafo mai le lua suta la pe sili atu. Tātou nei ni usila ma Australia, ia a o manu malo i foi o tau a inga rei nei, te a whai e laki lau no mewa rei Australia. Ia ai maua foi la le lua se lau tā la a tangata rei nei o lau a inga le sa lafo mai po le telefoni ti sao le sa lafo mai nā. O risi wa inga e lua, o tātou tau wanga are tasi, e mawhai e re ngata i le top up o le lua suta la, ai whai foi na lafo mai sau tupe, i le lua se lau tā la i le mai cash no winga le me voi le atau le la po me el se le e te taula na lua se lau tā la o pe o vatu e la po me sa tupe fa pe na lo ai ni Samoa o na mo foi le lau entry i te tono le vanga le kwa ma ngai ke na le international.com le nai longa e ma fai e o le tini le ngata i le la po me o se leni ia o le top up e lo suta la ia ai te oto e mau ela o se lau tā la Australia. I o se tara pipima mo tātou. Ia wa ana mau ala o se lau tā Australia. Ia ai to e mau ala ma lo se lau o tangata le ini Samoa. Ia o se tara pipima mo tātou so ane kisimasi. Ia ai me se foi tāpenanga o le ua whaatiri foi mulae. Wala lata na waiwae wa foi leo ia wa tātou o i whai unga o tata lata o le tausanga malanga whaaloalo. Ma nei te reo kamalea e mese lava tangata ia lafo lato tupe Samoa. O lua se lau tā la Samoa mutalo pe a lafo atu le tupe. Sa le sau na lua se lau tā la Samoa. Ia pa pe lau palo se tātou tā la le na ina. Ia pe lau te se lau tā la Australia. Ia pe a whai o lau po te lau lua fulu. Ia o e te iloa ala i lunga te mile te loki ina le Titi Sao International. Ia .com, le te mile la fo me lau tupe. Ia e te loi nā po wanga wa, na luse lau tā la Samoa. A le man, na. E pe la fo me lau luse lau tā la Samoa. Ai o mai fo fai se ilwe asu. Ai toi wha alo mai lau a inga lei nei. Te le me toi maua lau luse lau tā la Australia. Ai le koe mo marisi luse lau tā la Samoa wha upopo. Wai o mantua e laki o mai tagata lei nei. Ia se tala fia mo tātou o tulu. Ia e whapena le nganga o tātou a company telefon. Ia e lango ia i lātou. Ia e koi teine leo se tāma se lavea. Ia ai le loa le laki. Wai le se me au se mai ai lau tupe le ai. A le meta ua o le maua le avanoa. Ia e le teine o tau sanga mana nganga whaaloalo. Malo rap, na dua se lau tā la le na lafo te oe. Ma le malo, dua se lau tā la, ua wha se lau tā la. Ma toi maua maro rose lau tā la oe le na fora tupe olo. Ke reri me alo whatiti sao le nikis mas. Ia, le rei, ka se e kuloa mutalo i ka kwere masan? Ia whawhikai, o le teimile nei a motifia o le na au le toi whamanatu pe le mamalo le atunuu, le whatau o tātou Apple o le mai tiki sao, mai tiki sao Apple na i lunga. Ia le leile na o le whaatau o ma download le tātou Apple na i lunga. Ia o na whaonga ila ia po ia wa i tātou credit o le tele o tātou credit na i lunga. Ia a matatu lava le tolu tāla whaasolonga i lunga. Ia e nae e tele awa e ngata i tasi. Ia e mawhai eo na e sa ili ai. Wa e tātou plant na i lunga e talawhia ngai mo le tangata i fia e whaongali internet. E na winga o le tele o teida le mana o mia. A whapio oile te manatu na o le lafo o fi autostusia ma tala no i telefoni. Lafo i lai kua i nāri si plane na e so soani mo oe. O le mana i hoi le wa ele teine e whaina e vili. E whaina e vili i lisi telefoni. Ia e lai te tala no fuai. Ia po e ave o fi autostusia. Ia e misa mo tātou a whapio le nisi o tātou a inga lea e fia whaini sa whai. Pe fia whaini vai o voi le ai mo fontanga ia e po le plan na i lunga e ma fai e na lafo lau pe autostusia
ia e freely le text me o le au nga ile ia pe o lima sulu tangata ia e faina tango e lafo ia ile te autos tu sia itas ia a paanga fo na le apple ia tato plans e mafai ona au mai ai e stelo apps le lungo telefoni ia ile va na le pe o le peple na e tai pe ia o le messenger ma tūlanga po ile ma sa ni fa ngai tangata e lafo i te autos tu sia ia e me se fo le vaenga le nai e mfai ona tala noa ia a mo nisi foi o vaenga mfai ona ta ale musika wala o tato o te mo kisimas e o tato o le te mo kisimas ia o le mele nai e tau kutu na ia ina ia lo aile le te mi ma pese mana mia ia na foi le se kale al tato titi sao o vaenga o male nai fai na tasi plan e plan fa kona ai mau fu ai absolutely na fa popo ia mal tato apple na foi una sefe ai sefe fo ile tato wa ia ni au foi la fo ile lungo telefoni ia po lungo va fo le wa o el te me le lo ai lo telefoni ia pe no pe wa fi le mala ia po le afi ma molo fa ia elanga le umai fa pe wo talo fai o ata tala fa masinonga o ngafa o ainga ia po le mori maua nai tua ia matala fa so pito ainga mea ta o po lele au iai ia po te po suenga ma ia mulo le fale ia wa maua to le na ta ma ainga sa iai ia ai lai lunga tato apple na ia e ma fai ona sefe o mamai ai e lunga tato ti sa ape o le ta o le na o le tāua le nā lo whai ele kimili nei. Ia e tau whai fo ilea ina i whaasoa le malu ni tunu. Ia pia download le tātou mai titi sal app le nā mara ngā whaaloalo. Ba do rava. Ia le whaafonga atu le mamaro le atu no. Lea tā se man Sky TV a Montalo. Whaakai. O le tātou Sky TV ia pe o tūlanga lava o le tātou Sky TV o le tāua lea le whaasoa le tunu ma le manino. O le whaiunga le vai aso le o telo la kapina o mai a me se foi a ta longa falani a Argentina ia o se foi au ia sa ta alo ia pio o le tulanga le leile na o tato wa Sky TV ia le foi kusuanga le sa ia foi kusuanga sa foi tato Sky TV ia o le ta o le Sky TV o le manino o le manino o le ala wala la te fai unga tau sanga e toi titi a malolo mai whanau mai aonga. Ia, ta ua leo Sky TV matamata. Ia, ole awa nofo i leo le, o mo nai ta mamtina mantua. Ia, e matamata le TV, mo tala o mea lo tupu i fafo. Ia, e me se fo ia ta alonga. Ia, o se mea lofa ta ua le mo ta mamtina. Awa, ia i fo i mana iata, fo i e na iata maalia i lunga TV to le foa. Ia, mana i fo i sawo ta mawa. Wa tele sa nga meo fala lavi o maliu ma pa poiponga ia e maka kule me mali la sa ulia ia ke awa ko suia wali uale le ona vo ile le falo ona ia e vea ma fia o me o le atol ma vo to le fo le se me va fia e va ve ale vala o le tu ma la falo Ia mana ia ia atono o tasi na wala mo monta pena le tu va veno atono no fa na. O ia va men fa no ia fa mai ia sa lo e na fa no le mo fia. Ia le vota se atu GPS montalo. Va stai tato GPS ia o le ainga le na le foi fanga solo vessel nei o ana na file foi sa so tai mai o tau o le va mo le po filme o anga i ta vale. Ia ai si van ta o GPS le ai moli pot o li e pa e lo ai le va na ia le va so ana nafi e so tai mai si pulenga mana i si voltana to e fa manino ati le va nga le ia ma fa tai mai o lo ai si ta vale wa o ta vale le tau na tele se fel wai a o mato o ta vale pinto tele pensilina na ya pe vo le la nga fi ma la nga fa stai io le nga no GPS e lo ai po io ta vale ia a le nga fo le lo ai o na se pensil
a fa pe foi le foi ngau ta vale lai sa ve lo pase se e fa nga volta no GPS wal man me tu fo ia so ia to tongi le wales tongi le wales a foi la le ola lo GPS le foi na silsila ia ni el tangata le baseball tangata foi le telefone e foi anga na vili me al tangata be mai ia o se ta vale mo bulu ia ki ko na longa ka ko e polo foi mo boy o le lua fitu ngai som ia la ke tangata ngai mo no ia awat polo na wal watu ta vale lua fitu ia se kana fi foi le ia ma fa so ai ni e mo le au foi ngalo ia ta se na ba ta o ta GPS ia ai nga te leo ta to cameras ia fa yo na loa po fele me loa nga ia ka vale ia mo so ani po insurance ia ma ia avc ai fole de masalo wa ele ata se fa yo ma masalo isi te ia pita po o lisi tala ro ile polisi manga fale ma di fo tole po ma ku leo ka uno fa ila ve o ma ka vale lua ka na leo fa ile si ka vale ai fa me tina nga ile si ka vale okay o mai loa ai la ngo moli lo le moli ia wala io live ka yalo wat ai visilia ku kamale e ka polis piko o franga e fa okay o mai foi ai la ngo moli lo mal moli lo le po fel moli sa ia lo ale ai la ke kema ia mo wala menga malanga fa lo no winga la ngo o kulo leo ia lang red down moli ia wa foi tato Samoa e pio le mea mata o mai no mori nga la kona ia ai a pauri o mori o ka foi lang mori mo pito do o te leo wala le sai ia malo ia te doa ia lewa tata no i finale si u tapu klame multalo ia fai mese tala tato wa le tato lava hotel a mese foi mero tu e tato faro rofa mole multalo Faftai, tato te le se le lava hotel e si vaanga le tau fa manino ma fai ma palo tato tunu o le vai aso nei o le sa te tala il mato fa la winoa fo le mo tato ainga le sa mo nei e pop up le sfrutala ia pe silia tu ona nga varia il telefoni ti sa o le entry ia e manu mano le Ford Ranger isode o le piki apu lea to le foa dole au po le selau lima sfuru ia ova tu lunga selau afe anga el selau lima sfuru e tau o tamali ia o le tala fi le soilele no te atu nei e matu tamaiti e sava vali go ile fa tau sins ma solo ma mal na tu ele itale lua po le tolu ai tala no maia ia e nei tamaiti a ja o matu tau te mai so utalo ese mele o ia ia wa so ia e te me alu ka slow le alu si al mamma le tu mo mai ka wa na ula to nga o mia ni na ko sin ti sao ia e ke me mo se tava de sfruttala ke le mo ka ai se i vo na ki si mas se i vo na te mi o Januari ia fa uma le ia po le vai so mo Januari ia se i lo ka ko fa lo na o disi vai na fa solo i lunga i vai status e ma fa i lunga vo e malo i PlayStation ia mai si fa i lunga ta ua na ia ala u i lista to pukalami o le sfruta la na besilia o le promotion fola na i Samoa o le ngala le o le fai mata mai tatou mai fafu o le fau wanga fo i malolong pu e li ma malo tatou tunu i Samoa nei ia pe afsota mai ko i tatou ai mai fafu fai top access futa la a fai ngai le sim card na ton telefon ia nga varu sia le la u be so simple ti sao so simple ti sao ia ka fai le top up ka fu ka la pe kai lua le aso pe wa o tele a wa ngoa o telefon nga lo wa ngoa i te manu malo ta vale mo se ka vale se lauli mas furu afe ia il tau sanga toa ia ise no mai sau no nga tupe ia ka ko fu ile masingo ke lo fala vela ma na la tau se tu lo fa ko nga le tu fa na ko fu ile ku wan tua ni na ko lo ku le baola ia ka ko
wa kia e ma ia mo kau se le kilo fa la ya mo sa ka ma se puru kala o e ka ilo foi ile kala voi o pati di mala o le vao ilo ko fa ka mang malo pa wal fa no to le fo vangen fa fo nga le tuba ai nu ile na ya ma to le fo nga lo ma ko kala pa mo po ma ya pa wala la ko to ni ta ya ka ko ya kala ko de che amu ya ko ya nga ko kai fa ta usi amu ya to e nga sa to por kala riski ya yo to finoma no nga ma ko ya nga mata mato ia pi kau fa le fi kau voi le me ia uila ia na ngo tau tua le ti sao ia wani fa kitu manuel ta si ai fa so aku le mamalo le tu mara fa la Marol fitalai de tu langa mutalo ia para ulo mai el tato lava hotel yo ta fio o tu ia sa mo si ata moi na de lava hotel fa mo mutalo fa kai lava hotel ia ele tau pailo na tau paminatu e senta o tatu a lava hotel o le lava hotel le timi nei e se le tau ngofio le ngati potu ai mese fo ile le leole ta pena ino tau mofutanga o na walu si o le la au i o tatu tunu o lo i ai tatu potu na ilonga en fai ia sfanau fai ia sfanau ia po se fa poiponga ia po la lava se mautanga a fai fu se fono yo le nai fai una mo le lava hotel o e fon tanga le malo e tala no ai ma nisi o tunu i fafu o nga ele su mai va o to tele ala tanga to le tunu ele ngate le malo a o fai nga wen pa ai o le kasi de va nga la tu ti fa nga ai na le lava o tao o na o le mano si o tato internet wa man tu voi ava pio le lai vo tanga tali fa e pe tala no malo ai nga pe fai fu sa fa na ai fai me ni mo mau ia le ngala na tato lava o tao ai ava no malalo ka paka o ye tato fa ili e fa solo tu lava la solulu stofias foreile malasto na ia mal mato happy hour le na la sto na e fa solo atoa ia ma bona le solua ma la stofi ia e tasi le afo le vai e fa tau ia mo fu ai si vai e mo se ata tu cocktails ia spirits ia o vai vo ie e ta tu vo ile le vai sui le pi tau sui me malos ia e nga mo ngai ko inga e ma ia tasa ko pe e fa tau ia ala mo fu ai le se pu fu ia me vo le kasi le mai ia ko e pa vo ina mai le tua na ia le malo pa pio le ka nga ta mo tsa na mo budi ia lo le tu malanga fa lo ba do ra ia na fa funga le mamando le tato atunu manueli umata fatata umutalo a mo se te me eso watari wa no na tato titi sau e pe mafai na tu dia tu na ko fm le so ya ta no fa mo le mole lava e apo ta au foi se siaki le wifi se uso na fai mai pe se furu di mai tangata ngai fa ngala no na wifi e na te de do ina pe fa fiana na monitors na wifi fa tu le no ngale ki o ava venga o mo credit e se i tana no tia mo talo se tu le sona tali inaide office ina final ya atanoa se siaki fo le wifi ko fm ia po la fa nga ko ni si dalo ma ke ki final fa mo de mutado ia na ten ia final le nga mo lunga lava ia lo ni de vando e se meu te toita fata tunanga ia mai fato fame fo ma malu fo ia tato watunu a mesi lava e nang laungi tato titi sao ma fa ma tu de mal sunga ya inu ya fa stai tele lo nga to le fo e na to fa ma to ale o tato fa lo ale mai fa fo ia e su tala e to mai na ama tele so tao ia to fa fo le to ba lo su tala ni no me titi sao nei ia o fa ile o na anga va il tato se ile na e manu malo le lua se lau tala Australia ia va ke fole lua se lau tala e maua i tangata le inei ia i Samoa o nisi vanga taua i te anga va ai e le ngate i tapa lua su tala ai foi na lafo mai le lua se lau tala i le mai cash o le tato na i dunga ia po le ato tupe le nati sa e foi na lafo mai ai ia se leni mai fafo ia na lafo sa ale lau telefoni ti sa nei
o le vaenga tāu o tulanga ia e mawhai ei o nā ngawaa i le tele o tātou whamiyanga. O mo tātou i mwhai o nā iai anu meo te tisau i Samoa, a whapea i le restaraina, suma te aiti, ma awe lau telefoni, te tisau le Samoa, e te alu e restara ai, ma tala i alau tupe ni kengi ni nā. Ia a ua po i o tātou tupe nai lafo mai whafo mo mai cash. E whai ana, a lafo mai nei le poto, le fōwa, whai ana whai online, mai tātou a le lafo ina mai o se leni wha. E maua nei le pōne nei le tūlanga le nā. Ia au isi vaenga, ia manatu o tau nu isi ui o le tātou pukalame. Le ngang fia le malangang whaaftai le tua wa. Wa maua fōi le nei awanoa tātou te whaso ai. Ia i longo puia li, ia i le mamalo le tunu. Ia o le talo lava i le tua. Ia alo whangie le tua ia. Tātou a whiangai ai le nei vai aso. Ia e meise lua vase lua. E whionga tā pau whasina, e meise fōi le whionga tau sala. Ia mo le fōi alo whaanga le whionga le alo sina, le whionga e whitialo, ma pai o tātou whisa whasalau. Ia le titi langa whaafutai, pa i o si o tātou tunu. Ia e tusai fōi ma le langa longo mai. Ia i tātou pokalame, e meise fōi tātou kompani o titi sao. Ia i le neiva yaso, ia mātou talo i le tua, ia. Ma le langi a wā inga i fio Samoa. Ia maua pele, awa manatu ia unua fionga. Ia se fōi sunga ia mai mo le tātou official engineer. Ia ni liule vai o sina nei tuo. O le vai ia manu e tele pulenga ma tātou kompani o titi sao. Ia marangang whaaloano. Whamalole. Te talai multano, whaatai tele lava iau saunoanga whaanoalo, au whaafonga atu le mano le atunu. Whaatai fo i mo whaamanianga mo le mamano le atunu, lua se lau tāna, la fo atu le tupe pe ai manu malo, ia ai, maua fo i le lua se lau anai a inga i Samoa pe a manu malo lava le tautu atunu, whaatai tele, whaamalo, whaatai le tele o unanga esi lo tautua ina i le mamalo le atunu. Fa malo fai o le faiva malo fo i tautua atu no multalo lo fangie le atua so i fo tautua i lau fitalenga ma ua le malo si le poto ma le fa au tauta ia o fea ngai ai manga luenga o le vai aso manuia te leina faiva matiu te nei fo i vai aso multalo i lau fitalenga ia manuia fo i fai ngā malo longa nei po mo le atu fo i alo faanga le pulenga titi sa ia ai tātou tu e feiloa i lea fo i vai aso pe apure lo fale atu e moli ati ai lo soifua ma so mata wola ia ai fa soifua ia mutano mo nei time soifua ia o te se funu male ono minute o natale o le itula e valu na to fa fonga mai i le tato fa tatanuanga mal fitalenga ia mutalo moli lava fa fitaitele mo lato o lo langolangoina le tato por kala menei e ara i le tului o pāleni o nai ainga i le numera titi sao luas furu tālanga i lunga. Whaftai lava i le tō langolango o le tului lava le pāleni a nai ainga o titi sao. O lau langolango fo inal por kalame o Maota Samoa vi ingo le atua. Mai se fo i le fitalenga i amutalo o lo ngā pātia i a sata i tasi whaalau iloa ina o latu au nanga ese. Ia, lea fo i o tātou toi maua lea whaamanuianga, lea wasi i atu ilunga i le lua se lau a lea sana o se lau tāla mua pe sa o fo ia. Ia ai, lua se lau tāla e maua i le o le amanu malo. Ia, lua se lau fo i tāla le a maua mai Samoa ne tātou a inga i Samoa. Le ngata fo i le tului o pāleni o a inga. Ia ai, o le lafo ina fo i o tupe a inga, a lua se lau fo i lunga. Ia e te maua fo i le whaamanuianga pe a e manu malo. O le pese la lea e momoli atua i lea nganga o le whaafitai tele, le mamanu le atunu e o lo langolango ina titi sa. Whapea fo i malfeta lainga i a montalo, mali tausi mali a inga li i a meise le pūlenga titi sa. Ia liliu mai, a tonu wa taivala au mai tato tu stala ia atanua.
Toe luas fulu minute ona tanga leo le itu la e valuisini au se talia le viiga o le atua soifua na langiina le au faipese e fakasa mai fasitoʻatai pe ona outou silasila ma mai moa mai ai soli lanu Soli mai. ia pe ave foʻi vai ia malo lava le fa ona saʻi le malo le atunuu toe tasi a le tatou pokalame le toe toe o le tatou tatanoaga ma papastui ia faatasi ai foʻi ma le momoli maiga o le tatou talafou mai Samoa i le tatou tusitala ia o lea lava e leʻi maua mai se talanoa po po le a le mea ua oʻi ai talu a le motosia lea na talu le sotaʻiga lea na saua tu atu sina afa i tula ia lea ua mai tau atu lea ua savalivali le lua i tula ia o lea lava e leʻi tau e taumafai mai lava le tatou tusitala ia e maua foʻi tatou le agaga o le ona saʻi tatou tusitala foʻi ua matua foʻi lona soifua ma o le tatou tusitala foʻi ia le atua ma faafetai i le atua tou faafofoga foʻi tele o galuega sa galue ai le tatou tusitala sa i tuuap sa i lagolago malosi foʻi i le tio lea le tio lea mapusua ia lea foʻi sa ai o i le tv tasi isi a tatou tusitala ia e gasegase ai loa i lona stroke ia e faafetai le atua lea ua tausilasila atua i le tatou tusitala ia ua koe okei a toe ina pei e leʻi stroke ia mea lea ia e pei e ave foʻi le faafetai le atua ia ona o lona fesoasoani foʻi ma le faamalōloga foʻi toe faafoʻi le malosi tatou tusitala lea o tausilasila ati o lana saunoa ia o gaioiga foʻi e fai ia le ua toe foʻi malosi pei o tele o tagata ua maua foʻi lea maʻi ia mo iā aua le tutusa lava ma le tulaga sa ia ia o tatou tusitala se ki alta maloa a tole foʻi le ale Ova aku mariseki. Nei, o le fataitali a le afioga ia a tatanoa le tesa. A o le te faitau atu i e sin tamai mele i lunga o le tatou pena tawhailanga. Ia o le te vai ati i le sui lea o kaua tāk hamo. Ia e leo songa e sofa moi. Ia a lewa ia saunoa i lunga. When is Tuilaepa returning the 800 million tala back to people of Samoa? Peila o tūlanga i a le mafuai o na vevesima fefuli sai. fefuli tua Fefuli tua i a inga. O tali tonu isi i mea. A le wo umana saunoa i a le. Tinane e le leia o tau talatu manua le i le komeni lea. Ia o te loa fwoi komeni lea. A umana o tau talanga whina le wa toa te leia tangata e pālota e awe vāloa. Ia rong awe leo vāloa. Ona o tūlanga whina leo i tonu ale na tau tala le mtanga. O mafua e na fuli ai, fuli tua ai a inga. Ona o ko mengi whapenei. Ona o la ngona na ia le mana mia e tātou. Lea na lawa wa iei lea na wa menei. Ia alewa o mana whamaitu le epa. Ia whamarulua tua le sui lea. Ia po le uso lea, po tu fine lea. Wa mana tara noa, mai taitai sili atu le epa. O leo te whaatari. O ma foi ana whalau loa mai foi na HRPP. Lea mātou te whaatari ia mea tua i ai. Ia miliona ma miliona ma miliona. Mela lea, lea lewa toe a mai nei nunga tātou pokalame. Ia na ngona lai i tonu ale lea tau talai. O whaupunga lai ia, leo whaalea ngai nai ia ma whau tangata. Whapere o tangata e moi. A whapea e le te tāua meisi ko mengi whapea e moi. Ia na mana ia rā le whatetari lo waru sa moa te alu e ave. Alu e ave ma lafo ati au tui. O le ave tō whamaunga na e whaingo fia ngā ruka ngaka type mai uma me uma pe uma e moi. Ioi, a whain ainu. Mwhai ane aru oi e whai o kuare lo kuare maro sa moa. Mwhai ane aru oi whai uma me uma na whaasasere ma maro le tino. A le mana ia o mea, alu oi sa moa. Ia, ma ai solo ia. Nai no le te tala no ai. anu loa ia ave Tuilaepa Ia, e whingare whalawe lawe te leo tau ma tau
ma tau saunoaga faapena fai o toma faalavelave ua faimisaʻi ai aiga tanu la komegi faapenei o nisi o mei te faalogologo ma le faanoanoa e lea ia se mea o iai i pokalame ma tunaga faapena o ke ai ame uma a le mea lea o leu faatalitalitu le epa e vatu ia kuaʻiga uma ia ia leua sauluga le tatou ia takamo ia a mea sini faanoanoa ai foʻi ia e tele mea e sau eu fetau ia langa ngoa mo ko ata ka le kangaka ele fina le satanga to le tua ia le mela le ia se o ti dilo pe boat mole maftanga e alu va lo pe le ai ia e mana ia fo i fina ngalo o le fo isu i o le atunu ai mana ia fo e mana ia lo le o lo wana ia to fa mau mau ia o le wa sauia mau salafa se lau pasene ko ni le valoa ia langa ia le kat konga wakasi ia o savelio ia fai mai vau a ofea ka ke malo ai kai Kalau fai a savelio ia o e al tup ia te loa e whaftai whai ne te maari. Si o tā ronga le mea. Si tata noa lava e mai o maa point nunga. Ia a le point lea ia whina le o te loa ia le sunga lea lena ia lei. Ia o te loa lava ia po whea ia tō whae nu. Ia te awa ia mana ia luna whina ngalo a whae lave wo mana na mai le val au mai o i Samoa. Ia tati toi musu i toi o i tua ia nana ngona whapena ona e le whawaea ia tūlanga. Leu whaasese mai fo ia le sunga ia tā hamo mai isi fo ia whaasalaunga maturanga whapena. Ia a le whai mai fo ina ia i sentu susinga te waitni. O lai ia na whamamaunga. Ia tō tele ala tō e la tō whamamaunga. Ia ai mo muso e o awe. No winga la na muso e awe. E le sao. E le sao. Ia au whai mwhalawelawe nunga ia tātou. Pei fo whamamaunga tamari i leo maua. O le saunoanga fo ina maua ia e whai mai so o i lunga. Lai e te ia te leo mea le i loa le marua le atunu. No winga pi fōlinga mai. E o vātu la le ata mai o maua ngai lo le marua le atunu ulai. E ala lai Samoa ma so se tafone ke lope. Ia whai la vela ve ala. O le leo loa e ave wha maumauanga. Ma watu sa o i loa ma Tuilaepa e ave wha masinonga. Ona wha maumaunga ia, wala ia Tuilaepa ia i Samoa e le kausu ea. Ia o la manu sini, ia va loa please, ia loa lua. Ia a le atore se furu. Ia e fina le, e te mana o lava ia mare di whaatasi ne, te o wheto tasi au si unga le. Te le fua, o tu inga tustusinga na, o te le mana o tu i lunga ma le matanga ai fua o le mea. Inga le ave sa o ai, kia i sa o ai fafa. Ia, kōru. Ni se mea a tu sa o ai fua i lunga na, fai tau le manua le atunu. Ia, whai. Ia o te mana o awia a tonu vina le lima ia la fina arona. Laka. Oiso le. Nā nei al tala noa i le mea e mauti noa o nau. Kalangoa i ala ia le se i o ngā whaasa o ngā mea wat se. Ai le whape o le tala noa mai mea i le mauti noa. E o le wa umanga kūle lu i e Tuilaepa. Ka umai loa, ka umai au kupe, ka umai mea lai ke uai, ka umai ke lo mau mea. Ma whangua ia le ia se si wata. Tina Tayana. Ia se si wata ia. Fitu. Fefe. Miti. Edwards, Balu. Ia le whai kaua, le whai le pinko, le koe inga o le whai pokala. Se e meanga le o ke mga oa whai pere me leo te loe au ia whea mo uma lava mo malu le tunu. E mo. Yo e. O te whapena, e o te le mena rena na whamamama whai, o te le ita. Nai noho whai mavi mai lau le ita, na whai whai... E lea ia le whape o wika lok whai a kore ngai whai le anai whai lau pinko. Ia, a pinko le lei. Te no nai to te lea le o pinko le whiwhi whai lau pinko. Ia, lea, a so vale whalawa au, soro la ia i lalo le pāo ia riko. Awa ai, nai a tātou mea tō tino nala ave uma e sātani. A lo le sua whatamali i mo mamalu lau eva. Ia, lea lau whia. Dua valu, ia. E sa oi leo le silo matua. I. Lo matua lai. E whai a maangang.
Mana mea Somalia tau tala i upu maso a lo matua. Ia, o le mea lau atu walu roa la le lo matua le kalesia i tu ai ngā kalesia i matu kalesia a. Wa suia i nane o langa lo matua o. Wa ese fo tu langa wa iei le lo matua i na ua o fo iei na fo i tu ai ngā kalesia. Ia o le mea lau atu wale toi tau tala lo matua i lana pi tau tau masani ai lona soifua. Ia, na tuloa leo lana tamai whainga ruenga i poro. E ua kua i sui ala ngā loo miti. Ia, ngā aka leo lana tamai whai aku e loo miti na. O le hale mea ua whapena ai lo wona. Ai whai mai ia kala lo maku. Ia, pai ue se uka. Ale le ia lo waso. Pea ngā se fast food uivangi o pala wate. Sei mai le whafonga. Le mamano le atu. Ia ma, le wale a tole vote e shoki le dua. E shoki le dua, no ringa le kakaunga ave tā ka hamo le wāroa. Na o le... Le mea la nana o tūra i mai. E le sui le tauri, whai mai, ia faith la tu, mai faith la tu, wa se ele va au le fast. Ia wha maruru atu, ia wa se ele va au le fast, ia se ilo la, ia faith la tu, this time, ia le teimi nei. Le ai, ngā fo i sao fo i le saunoa ngā a faith ia. Ia langa lae e se e hae nge kaimi. I le se e ale ngā au mai e le whamasinonga e o se e Se e mai i to tonu. E reo se e na pārota e le maro la tunu o le se e na au mai le whamasinonga e se e hai ia. Se e hai pē ia whāsti e nge wai kaimi. Se i tatou whātālia ia le pārota lona lua le o lo o whātālia e lo o lumana i nei. I pole hali tūlanga i ai pe toi sao mamai tu i le HRPP pe lea. I awha i sao mamai HRPP. Tato ti loa lea. I le finangalo le atunu. I awha i fo ua le sao mamai. Lono wingo le finangalo na le atunu. A leita ni i lea i le sa finangalo le atunu. Le na se ai le fast o le finangalo le whamasinonga. Wale. Mantua fo yo le ia le sitanga le sitama tai to tasi le o le HRPP. Ia le fo nga ina la vai o mai taimi ne. Ia e ono tutu sai le HRPP ma le fast. Ia le o fa se e mai lo e fa masinonga fast. Ia tato ai ulim tato ta po ile se e fast. Po fe me nga ia. Ai le se me a tau tu wai le vaadoa ia ai faith. Ya faith la ya o mala lawa e le langa do le ko ngaro pingo faith kemi nei ya le lawa sawe mer ko mengi le ta kam from the news from Samoa ya rongo vinga o le sui le na fia sawe fa longo news i Samoa ya melale ya ele mo tu nei news melale le wa to ne i le iva to ta setanga ya ona ro va lo ya fa ya le ya ta to fa manga lo ya nang pa fa pe e de wa to se fulo ta na fo isa o ya manatu fo na fo tamali ya o la fa mai o tala mai Samoa ya o le mea la vale le na tupune o le tala la vale na ave o le tala se mal tatsa ave la vale tala se ya ai tua ya tu la vale lo to tatsa ia o le mea ia pe wo to sina umale fa fonga malo le tunu tarse ia le fa ko aka usau tarsa ia wo umal fa nga palota ia uile ia le sia vanoa le to e mai ia Samoa ia ele Maria family story ina ile wa ia la pua ala pua ia te loa ia lo ato le ia se fulu wa se fulu nei la palota ko le anga kelfa se fulu nei la palota langa le tato vasenga por tato maftanga ele como fio po telefone e kaunka ya o manga maburu po telefone ele folo e tato maftanga ia le rau te whea tu nei e whamarurua to le sui lea ia tina le sui lea ia tā kamo ia o te loa
ia le lau tilo le vaaloa e momoli leai oe ia atonu foi ia e te iloa lava le eke kaufaalili mai i tatou vasenga ia anaga makookele ale vasenga le ua vote ese oe mo le tatou polokalame ia e faamalulu atu ai ia le uma fai aso le alii a uma foi lo faasalaga le vaaloa e ngai koe kiiki e mai foi lai e sisi vaa e koe sau koe ale ko mo le kako mafakaga te iloa ua le valaau mai ia ia le fioga ia atanoa ao lea ua tatou faasolosolo le 5 minuta e le vale po feo ia i lou finagalo ia e faamotaloa le tatou mafutaga ia aso lua le siaso aso lulu le siaso aso tofi le siaso ia tatoe o foʻi lea i le aso faraile ma le aso le aso tonaʻi ma le aso sa tatou pokalame pei ona masani ai tole afoa ia lelei o le tulaga na laua iai ia ae te manatu foi se o toe vilitasi afa mo le ainiu te lofa telelaga o te loa se uso le siteimi e afina le lae faapea ai le io o lona taimi ia e lelei lava le toe valaau mai a toe malo le tasi lea leai ia tatou le tatou pese ma tatou faamavae malo le atunuu pei tatou faatasi ni aso faamolimoli lava ia lei ia ae ao taumafai atu pea foʻi tatou fesoataʻiga ma fioga iā atanoa ia ae moli atu lava le faamālō le malo le atunuu oe o loo mai moa mai mesi foʻi oe o loo tusitusi mai ia aiai foʻi se mea te finagalo i ai ia ona e tusi mai lea ia i le tapaʻu faasina ia tu faali mai foʻi lau numera ia e fesootaʻi atu ai foʻi tapaʻu faasina pe i fia faali foʻi sou finagalo i tatou tala foʻi sou finagalo i luga o le tatou laina ia faafetai a foʻi tapaʻu faasina o le ua tautatala atu lava le tatou laina foʻi na le manaʻo e tala atu i toʻatele ia le atua o lea ua fai lava na tala atu i tatou laina a pe uma lea ua tauvavaai atu pe ua kausekiseki mai ia le mea pele ai ona uma natua ai lea o le tamālo ana ua sau ia i lau toe vili oi no manatua ai lea o le tamana faatonu lona toʻalua e alu le falefefiʻau faanoi le faifeʻau seʻi au mai a lana solofanua seʻi laʻu mai ai ia tatou popo mai uta alu loa leʻi ona muamua loa lea o le toeina i uta i le faatoʻaga ia ae alu le lomatua le falelo faifeʻau ua latu nei loa la le lomatua i o le falelo faifeʻau ia ae faapea mai loa lea o le tala le lomatua latu loa lea o le lomatua le tala faifeʻau ia nou sau ia te oe tamā faamolimoli pe mafai mai lava lau manu seʻi faaaogā e le matou aiga e seʻi laʻu mai ai foʻi ia na ia matou popo foʻi i uta fai mai loa lea ma le tala faifeʻau oi kalo fai tinā ia vaai seʻi taʻu atu i lou alii i leai se manu o ii lena o maiti ave e lae faaaogā i le ʻautalabo faafetai a lea o le lomatua malo ia la afa le alu o le lomatua ma le falelo faifeʻau ae faalogo atu loa le lomatua la e tagi mai ia le sofonua i le pā le faifeʻau toe liliu mai loa le lomatua toe fai le apostolo o le ana o faalogo atu o tagi mai ia le sofonua i le pā fai mai lo ma le apostolo waita oi e te faalogo ia e te faalogo ia te aʻu pe te faalogo le sofonua o le mea la lea i tatou komeni ia e faalogologo ia o lea ua uma ona tatou faafofoga le malo le atunuu saunoa tuilaepa taʻu mai loa le malo le atunuu le teleo aʻutupe la e te uifea ma fea taʻu mai le malo le atunuu ia fanua o le atunuu ua uma ona ua faatauina iā saina taʻu mai le malo le atunuu le selau ma le fia tausaga lea ua ou sainiina iā saina e pule ai saina iā Samoa ia o ai latou te faalogo ia o le solofanua po le apostolo ia o le pese lea o le atātu ia ona tatou toe liliu mai lea ona maua ai loa lea o le tonu o le
Se to sa inga masamo ia po le tatou malololo mo nei fo ia so le malo le tino. No mo vinga lai u te whaalonga le whaiwhiau, pe te whaalonga le sulwhanua. No mo vinga la o tā kāmo o sulwhanua. Awa la ki whaalonga ai. Ia, o le rei, o le la tatou whapenana whai. Tato teimi leo tuaka ke ai le Tuilaepa. Ia te lor tato pokalame mantua le latu lunga le YouTube to elu lunga le tato Facebook. Ia whapena foi tato pokalame ia o te loa ua manatu fo ia e lea vacino whamatalanga i tato maftanga. Ia whapena ona very true sa o tausala valoa please. Ia le wai umalawa ia le walo valoa ia le sunga ia tak hamo.
ia se waru le lei e te skaki le lei le YouTube make sure ia avone toi ali me lunga ia nita mari ona ua le maua ia le nganga o le tatu fitu fai ia na nganga ia personal te le lei mo le sila to foi o le vanga fai o le party ia me se foi ainga o mo te sili ia tu le epa fa malua tu le maru le tatu atu no ia o le au tatu talitonu ia mo le tu le nganga fia mo le nganga faftai mit Edwards tatu maftanga aso vale fala au ia fa pe foi Tina Tayana malo lo fata si mai malo foi le te do la vale umi te me tatu pokalame e mana ia pokalame a umi tatu fia fatasi ia fa pena foi ia la ka arona malo lava la ka mal foi fa soa mal lo friend ia sa video ia tele lava to fi nau atu ia se vito a lo fa ia sa video ia mana ia tatu final maftanga ia tatia ia tatu fi nau finisi me e ia tangata le lei e foi tangata e lora to foi tangata le lei a ver valo e tu se lava pete ia tono il party on HRPP va pelo te le fa lo tato tu la fono ia e malia lo dotto e ave la un matato e foi ai nu ave valo e foi ave foi o valo di pento tala pe fa pe finale o tanto no matato va enga o le leito le fo ma ia fa pena ha malo ai ia e lea ia e lau pua ia te doa ia mele maua e finale tala no so le valoa ia tantonu i la ave pua e nu utu dou fafonga le tunu le valoa ia henu ngā vaia ave loa le valoa please faftai lava henu atu ngā vaia le fatasi mai ia valoa maa ia tolu valoa iwa mai ia vai mana ia tato palota mo ave se tangata ia me sure ia tato lu vai tolu le tato pokalame ave le valoa ia faftai lava sa video ia te doa la talata mai na sa le tato tolu tudunga lisi sa ia tu sa me so fina ngalo ia me se tato ia la tamai mina mia tato peno tato we fa fata se le ia se me pe ato lima tato pete fast pete HRPP e mo la nganga al fa so am ta total nom total ye ia fu atu di Australia ma fu atu Maota Viiga ia ma fai ona ma mai si pokalame o ta to te total no points le fa inga lava ai mo al fa ta mari na ngale mata le maru ta to tu va a teo ma ia koni loa i le afia a vole ve al valo teo ia Lie o le uso tangata mai le tato tu la fono o pulasi mawala faftai lava fatas mai ia savelio ia fa pe fo ia mau salafa ia ngai se ai paulia no vinga ele paulia valoa mau ave lava valoa o malena ele le nga sa ia nei winga tala foi le ko mingi fa me wase ele va oi i fast ia no ngana ngale fai mai la ia mau salafa o la pa udia ia nga la se pa udia o binga na ole ko mingi salaf e do po se o va lo ade ia le tai lava mau salafa ia fa pena foi la carona se ki lava ai se ki al le se ale CJ ia vai le mania ia o tato mati malanga o ma faftai mati ia fa maoni a kapepo a kape faftai fa maoni mana ia ro swafa fa maoni ia Paula Banks faftai lava na fa pefea New Zealand fa mole lai TT cell please to le for pe la vea il specialia era vea uma moi ia Paula Banks ia do fa ia tu tato pokalame la vea foi matato in New Zealand il famiganga lea ia fa mausalia tu i finale ia mutalo i le aso taiau pe video mutalo ia fa pena foi ia AP plus mawala AP ia ave le va asakan ia me AP ave asakan ia wo tele va ia tau ave ia ka ku va lo ka kasuma va lo ia na ka pa lo ia o lo manu sini sa lei matanga ai furta to poklame ia o valor tadi ia faftai lava o la manu kusini ia lo ave el valor ia mana ia tato va ale ato nue
e au wa tatou va'alai o i finale i melei o i tatou palemene ia talosia ia motion of for tatou va'aloa i totonu e tatou uma ia tatou te finau ia tatou tatalo le lua whenua ono motion of for tatou va'aloa i tonu le tonu whai on malo tatou i Samoa to va'a te o tongi sa'aro le afi ia AP whamai vai pi e awere va'aiku Malona va IP mana ia foi na a kumulo de va lo ia mai lo va ma ngia lo va ia le femme sa video ave o le Titanic o le va ka fa o le femme sa video ave ai ia o tato bom pa anga na un feinta to tara fa tasita to fa to via tofa malona va soifua a finale ia fa o so lo to tono le va ia fa penato vio ia vo uma tofa vo uma na ave tono le va ia a finale ia te paona tato autostusi nei a finale malo fa'afetai fo'i le autostusi mai ia lava le atua fa'afetai fo'i a te otou ia outou lagolago mai tatou pokalame me se fo'i latou le mafai autostusi au lo'o lagolago mai ma tapu ai mai ia fa'afetai ia lava i le lofa o le atua ona outou lava ia umafai ai ona fa'auauina pea tatou pokalame ia so taitasi ia ai e fa'amalulo atu fo'i matou e fa'amanatu atu le malo le atunuu le tatou titisa malosi ia o tatou ia fesili mai niusila ia talu ai o lea fatu'a uma na fa'atalanoa i le aso anafi lea la ua alu atu loa nei masalo po o le aso ataeao la amata fo'i ona fa'alauiloa atu fo'i i tou leitio i nai niusila e ue lagolagoina fo'i titisa ia le ua fa'amuamua atu tatou pokalame ua le ua amata mea le tatou pokalame nei aso le o fa'ailoa atu ai le talaiga ia mutalo ia afai fo'i ai e manu malo ia fa'alauiloa fo'i le tatou pokalame le Maota Samoa viiga o le atua sa e fa'afofoga ai i le fa'alauiloa lea pe a fai e te manu malo lagolagoina ai pea fo'i tatou pokalame na ia tumau ai pea le tatou sponsor lea ua fo'i le fa'atupeina fo'i o tatou pokalame nei malua lei mo te whamamole ai nuu ia papena fo'i ia fai le mi o tonu le fta mo tulu suafa fa'atasi mai papea fo'i pelasi o le mana SI ia le toi mo metou suafa le pi to ai luma i into komi dalu o mata mai dalu ia le lo pe ainga mai pelasi o ina ia utamai olive io e le la fa'ai o le mana io e ia la ia o le mana ia o mai lunga lango ti le samaka ia na suafa ia le na mua mai ala to ia le te mana o io pa ia o te le mo le pe a fa no se so tato se la o por au suafa le kaura waku ia mefi a la taua ke le ainga ia mefi a la taua ti le samaka SI ia spai sormona fa taila fa sormona e tatou ia sia na ava ia fa taila va uso le fatasi mai pulasi ia a finale tatou ia na mua mai ia tatou maftanga ia le te talo atu i le tua ia tu mai le HRPP SI ia mana ia le whamau si le fia o mana te sili atu le epa ia tatou to komengi umolo fai ia tu udumo le tua tania ia le ftov ai atu ia taina ia finale nei teimi ia siasa atu sau tania sa fai o matalingo tatou sili ia papena fo ia tupuola levi fale ali ia ma Rocky le fu fatasi mai Rocky ya tupola levi faleli ya fa penan fatasi matatu mati malanga ma ya ada teleko mengia tania le na Paula Pens left of ayat nei Paula Kerry fatato lai ese uso le mai o fasto tai Kerry dota wala sisi leota fa tai leva leota fatasi mai le mose te metali to e messenger ia se temi o tali atu leve ia leo te maute me tala sa taftau o tatou nuu sa uni fo te ratu Samoa
taisi manaia faafetai lava ia oe nis faafetai lo faatasimi famanuele atua ia lo monofia ma le nofo alo ia o finale o ko kele lava le tatou mafutaga nei so fina lu ia pe o le tulaga na o lo tala mulimuli le tatou mafutaga ia sa'u tatalo nei le au tatalo mo Tuilaepa o tatalo mo Fiame tatalo e le atua mo se taʻitaʻi mo le tatou atunuu o tatalo a lea ia Tuilaepa tatalo foʻi le faiga mālo le HRPP o tatalo foʻi le fioga le saʻafāpito ia me se foʻi le uso ia lauli ma le vaega o le fast le lau tatalo le atua ia lo fagia lava ia le fesoasoani mai i le tatou atunuu o loo mea ia ua tutupu mai i le faigofie ia i se ale taimi o le faifinagona i lau a taimi toʻatasi a oe ia ua tatalo ia Tuilaepa o tatalo lava ia Tuilaepa ia loto tele o tatalo le atua e faailoa mai se auala faailoa mai se auala e faapena ai ona fainana le tatou maua ai le se malo lelei ia o te manatu o se taitonu e o le anu mokupu na atanoa lo valaau mai famalulu atu le male le atunuu le ua tau sekiseki mai tatu se tala ia lea la tau faamavae atu tatou pokalame mo lenei taimi ia ae malo o le soifua manuia i lau afioga atanoa ia e faapena ona outou e faatalofa atu lelei vaega o le afiafi le ua tulaʻi mai le tatou taimi ua lusu 5 minute ua teʻainei le sefulu i sa mo nei ia sa fia mo se tatou sootaga i le taimi foʻi o mavaeʻia peitaʻi ane ina i faaletonu tau masini ia le gata i lea o le lē maua foʻi o se tatou avamanoa ma le taʻitaʻi o le ituagai le suga ia Tuilaepa Sailele Malielegao ia o te alu ese lava pe ma le 5 minute talu ai ia e leʻi agaʻi atu lava ia le suga ia Tuilaepa ona o le asa iai se fonotaga toe talo faatopetope nei i le fioaga o Falevao ia lea na ua le mafai ai loa na tatou mafuta i lenei tuna o le fiafi ia e talitonu ia o te masalo lava la mo foi se taimi o lenei vaiaso o lenei vaiaso ia o loo faagasolo lava ia feiloaʻiga i tumalo taʻitasi ia ma foʻi ma vaega faaupufai ia ua foʻi le palota laʻitiiti lea ua tatou aga atu nei ai i lenei foʻi taimi ia au te lagona ia e faamalulu atu tulaga lenā le mafai ona mau se tatou avanoa mai i petesa ma le susuga iā Tuilaepa ia ona o nisi foʻi o tuatuanoʻo o lenei afiafi ia ai o le tulaga lenā o te masalo a le a mau se tatou update ia i se taimi o le nei vaiaso agaʻi luma lea foʻi le faamoemoe ia o faapena pea ona fai pea feiloaʻiga vaega faupufai ia mo latou i tumālō a o tapenapena ai foʻi ia le faamoemoe lea i le faiga palota laʻitiiti ia i le aso lusfulunu o le asfalaili le aso lusfulunu o le masina o masina lenei tatou iai o novema ia ai o te faatalofa atu lenei fiafi lau suga ae nuu ia faapena foʻi lau fioga tole afoa ma le suga iā mai mo le tatou polokalame i lenei tula o le afiafi ia malo le saunoa e lau fioga le atatanoa le te sa ia o te manatu sa matou tapuaʻia atu au faiva se teni umi lava ia e lea taimi talanoa ia faapenana vili atu talanoa ia o lea ua liliu ia i le la lona tau afiafi le alo foi ai u po le fai o le atunuu ia e te ova ia tu emo ma le numela ia le lana mea mata no mai tu no ia o fionga le atatanoa ia o ata lea atatanoa te sa ia na manatu na ia le faafetai te le lava lo manatu ma le mamalu le atunuu e ui lava foi na la tafa o mo tatou pokalame
ia e oso mai no ia te doa le mo mau le tunu ia sa e o e pe te sa fateta ia uma le fono so le fono fai le fono so le fono ia on le pisi tu le epa e tu sa fe matulanga langa le ai fateta le tunu le so do fuono mo fai nga palota ia ta ua te le awa ia tu le te sili i fontanga ia me se la tu to bala tu fo i le sunga ia finale ia la del puli ia na família la pule tau lo tau no to ina la fai ni sila to fono ia pe o sai do le foi o ia le sunga ia ta no ia na fatu le wale fata ta dia ta ia ele faina me si de o ta to tau no si u ta to pokalame ia po fe ia de ta to pokalame la solua ma le solulu ma le stofi le la so le pa penana ma wai foi ni si ta to doanga e tu sai foi me se ate minor fe na parota ai le no ne ata no pe tu sa pe inta to tala pinale na tapena mai i dasto nai mana sfaleile ia e te faso mai ele tunu ia ma to fatali atu tato marano ni po e o le lei o te masalo tu langa le na o te le fo fana ngolo atu le tau motu mai le fesota inga le nei tu la o te loa to le fo mai no le la ul sa o tato nai tala mo tu fantasia le nei afia ia ona tatou tala no ai lea nei te uto e mo sia ho ia le tanto fesotaʻiga ai o te lagona o le a o aluloa uia i le i tala o mafaitu fatasia le nitu la o le fiafi ia o na i tala nei o mafai ona tu fatasia aua foʻi le faafogafoga mai a le tatou atunuu i lenei taimi ina ua tapunia le lestalaina o sui tauvā mo le faiga palota laitiiti i le aso le farai le 21 o novema e toʻalua sefululua sui tauvā na le stala ma faamaonia e le ofisa o le komisina o latou suafa e 2.2 ae toʻalua tamaitaʻi mai le 2.2 e toʻalua o loo le stala mo le palota tutoʻatasi tasi le tautua Samoa iva ia sui tauvā le HRPP ai se fulu mo sui tauvā a le fast mo i tumalo te tasi mo sanganga le lua e tolu sui tauvā o le fatuatua i le tua Samoa tasi lua le vanga whaupuwhai le HRPP ma le tuto tasi e to tasi mo le tua ana lofi numela tolu tasi le sui tauvā o le fast lua sui tauvā le HRPP tasi le tuto tasi o sanganga fa tasi le HRPP tasi le fast sa fata lua tasi le HRPP tasi le fast fare a lupo tasi le HRPP tasi le fast ale pata i tu pai lalo tasi le HRPP o le sui tauvā i tai fo i lea tasi le fast tasi le tautua Samoa mo falalili lua tasi le HRPP lua ia le vaenga a le fast ua iai nei la i le piliota e fisilingi ai le agavaa o sui fatutu ma o le a iai foʻi ma le avanoa e toe faauia i tua suafa o sui tauvā e le mae ai o le faiga palota laʻitiiti a le tatou atunuu mai le tasi o sui tamaitaʻi o lona uiga e faaogaloa le 10% o sui faipule 5 o lona uiga e 5 i sui o le palemene ae a leai se sui tamaitaʻi toʻalua o le a sao mai e pe a fai ai le sao mai se tamaitaʻi e malo mai o lona uiga o le a saʻilia loa mai ni sui tamaitaʻi e toʻalua ona 5 ai loa lea o sui o le palemene o le toe fai ai o faiga palota laiti na ia toe faatumu ai no foa le faaleaogāina ona faaiʻuga faamasinoga o le faiga palota tele i le masina o Aperila o le tausaga nei o se fautuaga ina ia faatulafonoina ia le mafai lea ona faapaʻua maʻitaga o tinā ma tamaitaʻi ua teena malosi e le taʻitaʻi o le ituagai le HRPP le susunga ia Tuilaepa Sailele Malielegao saunoa Tuilaepa e matua i tatau o na tapunia maloka le lei le faitotoa o lea manatu e faatanga i Samoa le nei whainga whaalealofa
o le nei fautuanga na whaia lea e le ofisa o malo o whatasi Samoa nei. Mo le vaenga malo o whatasi e ta ua o le fono mo ai a tau o tangata ma o Samoa o se tasi o tunu e se fulfa o lo ilo ina lea komiti lona tūlanga i le amana ia ina o ai a tau au na tangata. Peta ia saunanga Tuilaepa na ia whape ai o le whapa uina o se maitanga o le whasio tangata ma e le tatau o na tiriaina i Samoa o na o tuia maanga Samoa ma o se atunu Kerisiano ma i whape mai o tangata Samoa e mau le tausisia o le tū wha le lotu ai meise le tausia le lei o ana nganuu. Sauno whapopo foi ia le tai o le tuangai e le whapea o mea le lei uma e matua ia e le whana puputonga nei o malo au whatasi o na ia lantou whautuanga e le tai o na tale whiangai ma tū maanga a tunu taitasi ai meise ai o teltonunga whaare ka le sia o malo au whatasi foi o lo tau la mua pea i le una ia o whaai ponga tutusa po o le tamaloa i le tamaloa ma le tamaitai i le tamaitai ma e iei foi la naunai e whaatanga ai le whaapau o maitanga i lano se manatu e whaatawai a tatau o tangata e whidi sa o loto ai e ia mo ia lava. O le komiti a malo o whaatasi mo le whaititia o le whailonga tangata i tamaitai o lo lato molita ia Samoa i le taule ai o niana tūla fono e una i ai le saolotonga e whidi ai le tamaitai i le whaapauina o sona maitanga. O saunoa le minsta wa le sevili ma o le minsta fo leo ngā luenga tetele a le malo o lo fitiva ai o lo whaia pēr siaki e tau wai i le saunga le mū ma le manu pui a leo whai ngā malanga le wa le fōu a le Samoa Airways leo o lo tū bea i Brisbane Australia talu o na taunuane mai Amerika i masina ua mawai atu wha moe mo Samoa. Whaalia e le whionga le minsta ia o lo fitiva ai o lona manatu e whaatau pēr nei suenga mo le saunga le mū le nei waalele a le opopole i se manatu le minsta sa iai o waalele sivili le whionga ia lau trafi Theo Brasel o tatau o na mataloa o na whearua i le waalele i na ne imisi ai le avanoa i le toe tatala ina o whemalanga inga whaavao malo. O le Qantas, o le New Zealand, ma le Fiji Airways, lea la ua amata mai tae au lea i lea songafua o na amata na whao ngā i le talai o tua o New Zealand au se talia ma Fiji. Sauno olo e manatu o ia e le malamalama le leilo trafi i le tāua o le saonga le mū o le vaalele a o tau mawhai mai e a mataloa o na whearuai i le vaalele a le Samoa Airways. E tari tonu fo i la telefou o le vaalele fou ina ua au maia e le whainga malo le HRPP mai na whaalia se finangalo o se minsta o se insinia vaalele sinia i New Zealand i vesota inga ma telefou na te reo malama la i le umi ma le whaatuai o na whaamahe a suenga New Zealand i Australia i le mataupu a o le vaalele e fou a o lea ua matuai umi tele o whaatali ia suenga se i vanga na ai e le i saunoa sao mai olo po o le ale mea o le vaalele fou le nei na au maia e le ai se fola a ua le mawhaiai o na whaamahe a le suenga ma au maia loa se whaamatalanga sao o lo iai fo inisio finangalo le tunu e whapea e sao le tala whapea e o atu i le sanau valus fulu miliona e toe whafo iai le vaalele pe a le mana na o ai Samoa e tatau o na iai se mafuanga tatau ua mafua ai lana whaaiunga ua a whapea ua oka masainia uma pepa e whaatawai le vaalele e tatau lava o na aloa ia le whaaiunga sa whaia e le whainga malo le HRPP e whaatau le vaalele ai taatia le whaiwhai upu iai
ai au mai loa le va'alele e fa'aoga ma amata ona sau eli ai ia lona tau. O le vai aso na te'enei na fa'asalai e le tamaita'i fa'amasino o le fa'amasinoga maualuga le fioga iā tologata tafao i mālō le lani tuala Warren se ali'i e 5 tausaga lona matua o fepulea'i maualuga mika i le 10 ma le ʻafatausaga i le to'ese i tanu malala e ina ua fa'amaonia lona moliaga o le fai'āiga fai fa'amalosi lea i se teini titi e 13 tausaga lona matua i totonu o se falesā i le tausaga e 2.17 e le'i fa'atagaina e tologata le fa'alau i teleina o le igoa o le teini titi peta'i ua sa'oloto lava le lipotia o le igoa o fepulea'i o le teini titi lea na faia e ai e fepulea'i lana soligatulafono na tō ai fo'i ia lea teini titi i lea fo'i feusua'iga ma o le lua ai lea o mataupu fa'apea o se tamā na fai'āiga fai fa'amalosi i teinei tilaiti e totonu lava o le vai aso na te'enei ma na sauno ai le tamaita'i fa'amasino ia leilani lona fa'anoanoa i le tulaga ua taunu mai ai ma e tatau ona faia se gaioiga a le mālō ina ia avatu ai se fesoasoani ia i latou po o teinei te a'afia i soligatulafono fa'apenei ae meise o lea ua maʻitoa ma a'afia ma iai a'afiaga e a'afia o latou mafaufau mu'amua ae meise ua a'afia i faiga fa'afeusua'iga fai fa'amalosi a o lea fo'i ua maʻitaga ai ae meise lava o lipoti o nei teneti sa fa'ailoa i le fa'amasinoga ua iai so latou manatu e pule i o latou ola i se lipoti le tausaga wa se vuluvalu mo le aotelega o le atunu o aoao i fesootaʻiga na tāua ai o le 10% o teineti i le atunuu na faia i ai ne feusuaʻiga fai fa'amalosi ma o le manatu o tologata o se tulaga ua maoa'e le tupuso'o ma e na ia tāua fo'i o vaia so'u malava e avatu ai le fa'amasinoga maualuga ma tāupu fa'apenei ua fai'āiga fai fa'amalosi ai ia nisi i tamaita'i laiti ia fo'i fa'amaumauga o lo'o tāua ai o le 33% o i latou e a'afia ua iai le manatu e pule i o latou ola ae se 13% ua taumawhai lava e whaataunu'u lea manatu o le pule e leola ma ua whaatau ai nai e tolongata le lango le atunu'u ia i latou e a'afia i nei soni ngā tūna fono o le taimi o lea su'esu'enga o lo'o whaamauina ai e iwa se fululua afe ia tamaita'i ma teineti i totonu o Samoa i le taimi nei. Ia o nai tala nau me whai ona tu whātasia o a fo i le whaafonga mai le tātou atunu i le reitu nā o le fiafi ia e pe ia ona whaafonga mai ia fo i nai tala nā whaanoa i tūlanga nā o le i tūlanga fo i lele o tutupu mai i alo me whanau teine la iti o le tātou o atunu ia e tali tātou talusia ia whapena na a ngai malosi ia le whaamsinonga ia e le ngata fo i lea o leo ia e le ngata i lea o ainga ia i le tau fo i o le whaafitau ia wai mo ia i lava ia le tamaita i whaamasino ua mawa e ale tula i mai o le vaenga lea o tate ofo ai fo i tangata o mea ua le matutu o nei tangata tole a foa ma ai ule nei tula o le a fo i o le fiafi ia pe o se tūlanga fo i le whaanoa ai i le vaenga le ia fo i nei lava i le tātou o tino a le fo temana tua i le tātou proklame le aso le aso lua le vai aso se mo vai tu le fo sa tala noa i le vaenga e se i le manatu fo i le o la nga fo i le vai aso le vai aso tu no tua le sala ngai ia ele afionga lava ia tolongata ia le mata upu lava le nei
ia wale sala koe fo ia tātou tala I le aso lua ia le tūlanga fo ia o whao ngā lima māta ngā whapea ia e whai fo ia tātou whanau ia ale fo o toe ia I fo I nisi vaenga ia o toe a fia I fo ia tātou alo teine I tonu o le tātou tunu e le tūlanga le lei ai o le mea mo mai tau wina e te le lava le whale tonu o iai ia lea ua pe ono whai atu tau a meia le whatalano I le mata upu lea tone fo le sa tātou talano ai ia ono le vaenga lea e a fo i sa whao ngā fo I le ia Maota fo I e whale tonu lea olo o tele I lungo o telefoni whea lea I whea vea I mata I alo whanau o lea tunu ia e umane ia ua toe aluale seri toe whaia ia se mea a mio lei ia I se sona tua fine monia o whane tonu lea olo ia le tua I ngā mea ne awa ia e mānei e telefoni whea vea I o vave whesota inga I o le tele o whamutalang ia tasilane nai tū leanga o a foi o telefoni ia me sa telefoni le o ia nei mo pe ala ke maka le TV o le I lo Maota malau ia ma le la popo o screen foi le ia pe o le la usa o ila mata ata le ta o ata leanga foi ngai le la o fai ona access e tamaiti foi le I telefoni fa pe ia e pe ano fai atu telefoni tata no nga le vai aso le I nai te neti foi to lua sa fai le sitene titi le sa fai ese a mio matanga fa pe na lo tuangani ia ane fo o le vai aso lava vai aso foi le te nei ia sa tu lai mai e foi nai te neti e to lua ia le foi na fia foi ia mio matanga le o lo fai ia ina nei ai mesa le te leo na fianga o le mafofau ia o mai lo man tūlanga le o ia lo le mafofau o ia sidilona lue ia po I pule leona and e te le a fianga o nei mea to le fo ele tātou pokalame I le tau mawhai atu fo e li poti atu ia fo ia tūlanga whapene o lo tupu lava I tonu o le whapsinonga ia mo le toi whaftai tele mo le toi whaftai tele tu sai fo I ma tātou telefon nei fiafi pe ona a awina mai fo I lawa fionga I le atatanoa le tensa ia ai whamalulua tu fo I mana ia o tātou issues pe ona awina mai tātou talanoa taluai ia ona o maua o le ia I le mamalo mai New Zealand o lo ia I mātua tua ia nei a fiafi whamalulua tua I lawa fionga ia ai tonu fo I e watu le avanoa lea e te whatou whamai e le maro le tunu ai ma vai aso fou le aso lua ia la tātou to e tala noa I le amta upu mai mawai tātou taim te le le aso lua e mon nei taimi lau fionga ta noa ia watu ia le avanoa e te whatou whamai le maro le tunu I se I au lia le vai aso na tātou to e tala noa le aso lua wha amole mole ia malo whaftai e nul nei tūla o le fiafi ia mo le tu foi le whamalo ma le whaftai le nei tūla o le fiafi ia e mo ia foi o tau tua kanga foi le a o mai le nei tūla ia peta ia ni o le mesidia ia na ua watu foi se si o a foi o tūlanga masani o tātou telefoi o lo mpain tau tu whatasia a foi le whafonga mai o le tātou o tunu ai o le tūlanga le nā le a ieo le tātou whai e whapena ia lau sunga foi ai no ula o fionga to le forma le sunga ia mai pa te tele la vai le ava no mo le foi tu la o le fiafi ia ai la fai le tonu la tu to e fei no ai ia I le vai aso mua le sa le vai aso mua ia o ye foi tatu so ta inga I le taia o le aso lua ia ma le taia o le aso lulu ia ma le taia o le aso o le stofi ia o le tātou polkalame na o le marifua mai Samoa marifua mai ia Australia ai whaftai atu I le whafongafonga mai le tātou o tunu ia manu te reina fuwhanga le tātou o tunu ia I le nei fo I vai aso o tau amata
ia ai le ngata i le nā ia o whainga malolonga o le nei tūla o le fiafi ia whapena fo'i a lau sunga e nuu Tai. lau fionga tole poa ma lau sunga mai ia manu te le ina fo'i a le nei fo'i e fiafi ia mafufuanga o tutoe ia tātou toe whailoa i fo'i ia i le tātonu o le fitu i le taiao i Samoa nei ia ma lau fionga tole poa ma lau sunga e nuu ia ai o le lima le nā ia tātou te ala whai ai ia le tātou e tunu i sini ma so se tafo le rarolai ia le fitu le nā ia mātou i Samoa nei ia e mōle nei teimi ia manu te le ina ia whāsau songa o te toe le tātou tunu manu i fo'i lau fionga tole fo ma lau sunga e nuu mai ia tātou whenua i le aso lua o le vai aso le nei whāsau i fwoi So i fua ia atanua. Ia o le tātou porkalame nā mo nei a sā le malo le atanu. Taluai ia o tōtongia fo i wha ale ainga. Ia o le motisia wha fose ia i fo i tātou mafutanga ma le fionga ia atanoa. Mana ia fo i ia nei talafou pe ona awina mai. Ia atatonu aso lua i le itu lai lima o le a tātou talanoa i fo i. Porkalame le malei fua mai sā mo ma Australia. Ai mo nei taimi le mamalu le atunu. Mātou te wha malulu atu foi. A whai foi ua le tau tamali ia sau wha afonga mai. Porkarame li nei aso. Whale le whale o le atua lau fina ngalo. Mā ngalo ai le au nanga atanoa. Ia whapea foi le fionga tapa au wha sina malo uni tangata. Ia tātou toi whailoa ia i le avai aso pe apule alofa le atua. Mori ia ilo soifua maso. Oi tātou toi whailoa i le aso lua. I le tātou pokalame le malei fua mai Samoa pe apure alofa le atua i momoli atu i ailo so i fua ma so mātou wola manuia whai mamati uti o nei vai aso manuia le tapua inga le au sina i lawa ma Maota manuia nai whanau ia o onga ia manuia fo i pokalame nei so i fua ia Samoa lo watu no pele mai Maota o Viiga o le atua i sini au Italia. Palo. Mana